Liuz ih hnoi nyei hoc-dauh oc, Yesu laengz liepc jiu-baang oc. Jesus promised to build his church. So Yesu laengz liepc jiu-baang, Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc oc. Ih hnoi hoc-dauh naaic hnangv nor, se mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih mbuo juangc jienv doqc oc. Yesu laengz liepc jiu-baang, Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc. Mv baac ndaangc mbuo doqc nyei Ging-Sou oc, yie gorngv deix wuov deix context faaux faaux njiec njiec nyei ziangh hoc liuz bun mbuo bieqc hnyouv oc. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, naaic se dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau ninh gorngv, Maaih deix gorngv meih se tengx mienh jiex wuom nyei leiz dauh Yo^han, maaih deix gorngv meih se E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv meih se Ye^le^mi, yietc dauh douc waac mienh. Yesu gorngv, Mienh gorngv deix naaic jienv nyei lorqc, mv baac yie hiuv duqv gorngv mbuo gorngv naaic hnangv nor, Yesu se dongh haaix dauh. Yesu se dongh haaix dauh bun meih mbuo oc, meih mbuo caux ninh hnangv nor jiu tong. Mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei naaic, mbuo hiuv, mbuo hnamv, mbuo ei naaic, mv gunv haaix nor baac oc, mbuo mv haih ei se gorngv mbuo mv maaih jiu tong caux Zaangc Diex. Nyungc-nyungc naaic yiem mbuo jiu tong nyei jauv cuotv daaih nyei hnangv nor. Liuz Yesu naaic gaax ninh mbuo oc, Yesu mv buangv hnyouv gorngv mienh gorngv ninh haaix dauh. Yesu naaic gaax, Hnangv nor mbuo ni, mbuo gorngv yie se dongh haaix dauh oc? Liuz Simon Bide ninh dau ninh gorngv, Meih se dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn oc. Yesu dau, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih gengh orn-lorqc aqv. Naaiv maiv zeiz haaix dauh baamh mienh mbuox meih. Ninh gorngv meih hiuv duqv Yesu se Giduc naaic, mv zeiz baamh mienh gorngv, mv zeiz baamh mienh njaaux, mv baac naaiv se tin-dorngh Diex ganh bun meih hiuv. Ninh gorngv, liuz Yesu gorngv 18 yiemc ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, dongh naaiv aqv. Yie ziouc mbuox meih, meih se Bide. Yie oix liepc yie nyei jiu-baang yiem naaiv norm la'bieiv gu'nguaaic. Daic nyei qaqv yietc liuz maiv haih hingh jiu-baang. Yesu ninh gorngv, Yie oix liepc yie nyei jiu-baang oc. Naaiv naaic ninh laengz jienv nyei, norm ziangh hoc mv gaengh maaih jiu-baang, mv baac ninh gorngv ninh laengz jienv ninh oix liepc ninh ganh jiu-baang. Naaiv naaic mv zeiz haaix dauh mienh nyei jiu-baang. Haaix norm jiu-baang naaiv lungh ndiev baac mv zeiz haaix dauh mienh nyei jiu-baang. Mv baac Yesu nyei jiu-baang, Yesu ganh liepc daaih. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc, liuz mbuo juangc jienv mangc muonc deix. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih se zoux jiu-baang nyei gorn-ndoqv, hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor. Cuotv liuz liepc yiem Yesu Giduc, maiv maaih haaix nyungc haih wuonv. Cuotv liuz Yesu ganh liepc, maiv maaih haaix nyungc wuonv. Weic zuqc meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih nyei nziaamv liouc cuotv nzaaux yie mbuo, fioux yie mbuo. Yie mbuo yiem hmuangx, meih heuc yie mbuo cuotv njang daaih. Yie mbuo yiem zuiz, meih heuc yie mbuo cuotv daaih. Yie mbuo yiem mienv, meih ken yie mbuo cuotv daaih. Yiem njang haic nyei njang, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo duqv benx Ziouv nyei sin, benx jiu-baang. Yietc nyungc njaaux taux yie mbuo oix zuqc mbuoqc meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv, weic zuqc sin nyei gong naaic mbuoqc m'nqorngv. Weic naaiv, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo haih mangc duqv buatc meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv, njaaux yie mbuo haaix nor mbuoqc meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh bun taux yie mbuo duqv gapv jienv yiem naaiv, benx mv guanh mienh, yiem hmuangx nyei heuc cuotv daaih. Mv gunv zinh ndaangc yie mbuo yiem ziex norm dorngx, yietc dauh yiem norm laangz, yietc dauh yiem norm deic-bung, mv baac weic Yesu Giduc, yie mbuo maaih yietc nyungc juangc jienv duqv heuc cuotv daaih. Mv gunv yiem mienv, yiem hmuangx, yiem zuiz cuotv daaih benx mv guanh mienh yiem naaiv, heuc Cross Point. Weic zuqc yie mbuo oix nuqv mienh taux ziepc nzaangc jaax, nuqv mienh taux Yesu zoux nyei gong. Yie mbuo nuqv mienh hnangv nor, bun ninh mbuo mangc taux Yesu zoux nyei gong div taux ninh mbuo, weic taux ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv mv daan gorngv njoux yie mbuo hnangv, njoux yie mbuo cuotv daaih liuz, Ziouv nyei waac mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo oix zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux. Weic naaiv njaaux yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh hiuv duqv gorngv oix zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux benx sin, weic bun yie mbuo muangx m'nqorngv nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo duqv juangc jienv benx mv guanh mienh oc, fai gorngv jiu-baang oc, yiem naaiv naaic, aav lamh duqv 17 hnyangx aqv. Maaih deix mbuo yiem naaiv oc, mbuo jiez gorn taux ih zanc oc. Liuz nor wuov zanc hnoi mbuo maaih camv nyei oc. Yie sienx gorngv mbuo haih dau gorngv weic haaix nyungc mbuo maaih naaiv norm jiu-baang, fai gorngv weic haaix nyungc mbuo maaih Cross Point jiu-baang, fai gorngv jiu-baang naaic haaix nyungc eix leiz, jiu-baang naaic haaix nyungc, mbuo yaac haih dau nyei. Maaih deix oc, jiu-baang nyei mouz deic haaix nyungc, mbuo nyei maengc nyei mouz deic haaix nyungc, mbuo yaac haih dau nyei. Oc, fai gorngv jiu-baang naaic, mbuo juangc jienv jiu-baang naaic, yietc guanh mienh, yietc zungv zuiz-mienh oc, corc i dauh fai buo dauh, mv baac yietc guanh nyei mienh juangc jienv naaic naaic, mbuo nyei liepc ngaengc waac, mbuo yaac maaih ziex dauh mbuo duqv juangc jienv liepc ngaengc waac maaih nyei. Mouz laanh jiu-baang mienh naaic, mbuo horpc zuqc hiuv. Oc, mbuo jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic, mengh nyei naaic hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic haih tengx zaangv jiu-baang oc. Liuz Yesu naaic zuqc benx mbuo gorn-ndoqv hnangv mbuo gomv biauv nor nyei. Biauv naaic mv wuonv oc, maaih mv dien loc daaih biauv yaac mbaang, nziaaux daaih biauv yaac mbaang mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo nyei biauv naaic mbuo mv wuonv nyei aqv oc. Ih zanc nor mbuo zoux wuonv hnangv nor, biauv nyei gorn-ndoqv naaic jienv haic, ceix biauv hlang fai mv hlang, longx mv longx naaic oc. Jiu-baang mienh nyei lingh wuonh oc, yaac jienv gorngv mbuo nyei sienx fim naaic mbuo haih hlo, haih gorn-ndoqv wuonv naaic, weic zuqc mbuo ziangh fai gorngv mbuo yiem Yesu Giduc. Se gorngv mbuo oix mbuo yiem nyei guanh nyei jiu-baang naaic benx wangc siangx nyei jiu-baang oc, maaih mienh camv yaac butv baengc yaac maaih nyei. Jiu-baang naaiv mv zeiz gorngv maaih zoqc longx mv zeiz, fai maaih camv longx mv zeiz oc. Maaih camv longx yaac maaih, maaih zoqc longx yaac maaih. Mv baac longx fai mv longx naaic, yiem jiu-baang hnangv nor wangc siangx fai mv wangc siangx. M'daaih hnangv mbuo nyei sin oc, maaih deix mienh aiv, maaih deix mienh hlang, maaih deix mienh hlo, maaih deix mienh faix. Mv gunv hlo faix aiv hlang fai mv jienv oc, jienv mangc gaax meih sin wangc siangx nyei fai. Mv gunv meih ziangh duqv nduov hlo, ziangh duqv nduov longx oc, mv baac meih gu'nyuoz hnyouv zanc-zanc maaih baengc oc, mv haih zoux, meih yaac hiuv duqv mv wangc siangx. Mv gunv gorngv meih ndouc haaix hlo ndouc haaix henv oc, meih zaux zanc-zanc mun liemh jauv haih yangh yaac mv wangc siangx. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic wangc siangx naaic benx mbuo nyei jienv oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo oix zuqc longc oc ziangh hoc haih liepc duqv wuonv. Weic naaiv hnyangx hnyangx oc, yie gorngv taux mbuo mbuo jiu-baang mbuo nyei mouz deic, jiu-baang nyei eix leiz, jiu-baang nyei mouz deic, jiu-baang nyei liepc ngaengc waac. Yietc nyungc mbuo liepc wuonv gorn-ndoqv naaic, mbuo mouz laanh mienh oc, oix zuqc bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei mouz deic. Zorqv mbuo mv bieqc hnyouv taux jiu-baang naaic haaix nyungc, jiu-baang mouz deic naaic haaix nyungc, liuz Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux naaic, hnangv nor mbuo mv hiuv duqv hnangv nor ziangh hnangv nor zoux oc. Weic haaix nyungc mbuo maaih jiu-baang oc, naaiv jiu-baang nyei eix leiz nyei. Weic haaix nyungc mbuo maaih jiu-baang, zoux haaix nyungc mbuo maaih guanh mienh oc, mbuo haih dau ninh mbuo nyei fai? Mienh naaic taux mbuo, mbuo haih zuqc haih dau nyei, zoux haaix nyungc yie mbuo maaih mv guanh mienh. Jiu-baang oix zuqc hnangv nor zoux oc, mbuo jiu-baang mv guanh mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh oc. Naaic jiu-baang nyei mouz deic, mbuo horpc zuqc haih dau mienh nyei. Caux norm jiu-baang mienh naaic, mbuo haih caux norm jiu-baang mienh oc. Naaic jiu-baang nyei liepc ngaengc waac, mbuo haih zuqc haih mbuox mienh. Se gorngv mbuo taux naaiv duqv 17 hnyangx aqv oc, yiem naaiv 17 hnyangx aqv, mienh naaic gaax mbuo, hnangv nor benx guanh jiu-baang mienh oc, mbuo zungv haih gorngv mbuox ninh mbuo, maaih eix leiz gorngv mbuo mv hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic, mv hiuv duqv jiu-baang liepc ngaengc waac nyei jauv. Mv zeiz nor mbuo haih gorngv yie mbuo jiu-baang oc, mbuo hiuv duqv jiu-baang mouz deic liuz, yie mbuo jiu-baang nyei liepc ngaengc waac naaiv hnangv nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei oc, yietc dauh zuiz-mienh daaih yiem zungv aqc, i dauh zuiz-mienh yiem aqc, yietc zungv zuiz-mienh daaih juangc jienv mv maaih liepc ngaengc waac nor, mbuo maaih sic. Dangh i hmuangv nor, mbuo mv maaih liepc ngaengc waac yiem i hmuangv nor, mbuo haih juangc jienv yiem daaih maaih sic aqv. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv mengh taux mbuo ganh nyei maengc oc, liuz bieqc hnyouv taux mbuo nyei jiu tong nyungc-nyungc naaic, mbuo nyei relationship caux Tin-Hungh naaic jienv jiez gorn hnangv nor. Mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei maengc, bieqc hnyouv taux mbuo nyei jiu tong caux Ziouv nor, mbuo gauh haih bieqc hnyouv taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, gauh haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh, yaac gauh haih zoux duqv horpc Tin-Hungh, yaac gauh haih benx duqv Giduc nyei mienh. So mbuo mv hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nor, mbuo mv maaih jiu tong caux Zaangc Diex nor, nyungc zeiv oc, jiu tong caux Zaangc Diex, doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux, mbuo naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mv maaih deix jauv oc, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa oix deix. Mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mbuo haih zoux zorng-zengx, zeiz nyei hnangv. Yie ganh nyei maengc yaac hnangv nor nyei. Haaix zanc dongh yie nitv fatv jiex Tin-Hungh, yie yaac gengh oix doqc gorngv Tin-Hungh waac, ngorc gorngv Tin-Hungh waac, a'hneiv gorngv Tin-Hungh waac. Haaix zanc oc, yie leih go Tin-Hungh, yie mv oix doqc Tin-Hungh waac, yie mv oix lorz Tin-Hungh waac, yie mv oix lorz dongh caux nitv Tin-Hungh nyei mienh. Naaic hnangv nor mbuo nyei maengc, yie sienx gorngv mouz laanh mienh duqv seix jiex mueiz, duqv hiuv jiex mueiz yiem mbuo maengc. Mbuo yaac mv oix buangh mienh, mbuo yaac mv oix nitv fatv Tin-Hungh. Naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic mbuo gauh haih yiem puix Tin-Hungh oc, gauh benx kuv jiu-baang mienh, se gorngv mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei eix leiz. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo laaic duqv naaiv, naaiv naaic jiu-baang, ninh gorngv naaiv naaic benx jiu-baang mv zeiz oc. Ging-Sou mengh gorngv jiu-baang naaic se sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz dorngx. Mv norm dorngx naaiv mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc hnangv. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx. Jiu-baang naaic duqv Tin-Hungh heuc cuotv hmuangx bieqc njang nyei mienh, duqv Yesu ginv daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh zuoqc nzuonx daaih nyei mienh, duqv sienx Yesu yaac gan Yesu nyei mienh, duqv juangc jienv buoqc zaangc fu-sux nyei mienh. Naaic Ging-Sou mengh nyei oc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 yiemc mbuox mbuo naaic hnangv nor. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx oc. Mbuo jiu-baang yiem haaix? Yie mbuo se jiu-baang oc. Jiu-baang mienh naaiv se yie mbuo naaic dorngx hnangv. Jiu-baang naaic dongh Tin-Hungh daic weic nyei. Tin-Hungh mv daic weic naaiv dorngx, mv baac Tin-Hungh daic weic yie mbuo. Mbuo hnangv nor hnamv taux naaic mbuo zungv bieqc hnyouv gorngv jiu-baang nyei eix leiz naaic hnangv nor. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv naaiv naaic jiu-baang. Jiu-baang nyei qaqv naaic yiem haaix daaih? Hnangv nor, jiu-baang naaic hnangv nor maaih qaqv maaih hatc maaz oc. Yiem naaiv jiex gorngv mbuox mbuo nor, zorqv Tin-Hungh nyei waac mv gorngv taux naaic, yie mv maaih diuh nyungc gorngv taux. Weic zuqc hatc maaz qaqv naaic zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Jiu-baang nyei hatc maaz, jiu-baang nyei qaqv naaic zuqc yiem Tin-Hungh daaih. Weic zuqc mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, mbuo yietc zungv gorngv mbuo mbuoqc Yesu oc, liuz hatc maaz naaic yiem Yesu nyei waac gorngv daaih njiec mbuo. Jiu-baang nyei qaqv yiem Yesu daaih. Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc gorngv duqv mengh nyei. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic yiem Yesu. Bide Sou oc, mbuo buatc Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv duqv mengh nyei. Jiu-baang zoux Giduc nyei sin oc. Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyungc-nyungc. E^fe^so Sou da'yietv zaang 22 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 18 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 24 yiemc. Jiu-baang mienh naaic mv maaih haaix dauh gunv mienh oc. Mv baac Yesu oc, ninh, jiu-baang mienh naaic ninh mbuo goux hnangv. Mv baac Yesu naaic ninh zuqc zoux Ziouv gunv mbuo oc, ninh zoux m'nqorngv gunv mbuo. Naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv nyei. Yiem naaiv naaic mv maaih haaix dauh gunv mbuo oc. Mv baac maaih mienh goux jienv mbuo, bun mbuo wangc siangx dorh Tin-Hungh nyei waac daaih goux mbuo, dorh Tin-Hungh waac daaih njaaux mbuo, goux caux gunv naaiv ganh nyungc nyei. Mbuo buatc bungx nqoi yiem mbuo nyei maengc oc. Sorng mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo nyei maengc bungx nqoi gorngv mbuo nyei jiu-baang naaic zeiz hnangv. Duqv bungx nqoi gorngv mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nyei ziangh hoc nor, zoux deix hnyouv dorh mienv nyei jauv daaih tiuv oc, meih butv baengc, meih mbeix mbeix, zuqc mingh zoux norm leiz. Mbuo mv zuqc hnangv nor, mbuo duqv bungx nqoi gorx weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Yesu gorngv haaix dauh mienh butv baengc, heuc jiu-baang nyei mienh gox, heuc jiu-baang mienh, dongh sienx wuonv nyei mienh mingh tengx ninh mbuo daux gaux, mbuo daaih ei jienv naaic zoux. Haaix dauh jiu-baang maaih sic, lorz jiu-baang mienh daaih caux jienv ninh mbuo caangh laangh, mbuo daaih ei jienv naaic zoux. Naaic sung gorngv bun mbuo mangc taux nyei, hatc maaz naaic yietc zungv naaic mbuo mangc taux naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo daaih hnangv nor gorngv hnangv. Mv maaih Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo mv haih gorngv. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaiv nyei liepc ngaengc waac bun taux mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nyei liepc ngaengc bun taux yie fih hnangv nyei, mbuo nyei liepc ngaengc waac bun taux Tin-Hungh baac. Sorng Ging-Sou nyei waac mengh nyei, mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou waac mv hnangv nor gorngv taux wuov, mbuo mv duqv jaa daaih hoic mienh. Naaiv nyei liepc ngaengc bun taux mbuo oc. Sorng Ging-Sou mv mengh nyei gorngv taux naaic, yie mv gorngv heuc mbuo zoux. Mv baac sorng ninh eix leiz gorngv jienv hnangv nor, yie gorngv taux mbuo, mbuo gengh leiz hnangv nor hnangv. Naaiv hnangv nor, Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, Yesu naaic ninh liepc jiu-baang. Matv^tai Sou 16 zaang 18 yiemc, Yesu gorngv, Yie oix liepc jiu-baang. Jiu-baang naaiv mv zeiz mbuo yietc dauh maaih haaix nyungc haih zoux haih liepc oc. Mbuo nyei gong yie njaaux mbuo taux Tin-Hungh waac. Mbuo nyei gong mbuo ginv daaih ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo nyei gong caux nyei gong mbuo ginv mingh mbuox mienh mv sienx Tin-Hungh mienh daaih muangx kuv fienx. Mbuo nyei gong naaic mouz dauh mienh nyei gong, mbuo ginv ziangh jienv liuz bun mienh haih mangc buatc Tin-Hungh nyei njang. Mbuo mienh nyei waac gorngv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc nor. Naaic joux waac naaic eix leiz hnangv, Tin-Hungh naaic meih mv gunv meih zoux haaix nyungc fai mv zoux haaix nyungc naaic, mv haih bun ninh mbuox gauh njang-laangc fai gauh ndortv njang-laangc, mv maaih haaix nyungc zoux. Mv baac joux waac naaic eix leiz naaic ninh gorn naaic, mbuo zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc naaic, mv gunv mbuo nyanc mbuo hopv bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv mienh naaic ninh mbuo mangc mv buatc Yesu, mienh mangc mv buatc Tin-Hungh oc. Mv baac ninh mbuo gauh buatc njang deix Tin-Hungh weic mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo ziangh fai mbuo zoux fai mbuo nyanc fai bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc, mbuo hnangv naaiv gorngv daux gaux oc. Eix leiz hnangv naaic, bun yie zoux fai ziangh zoux nyei sic naaic, bun mienh gauh mangc duqv buatc nqaengc deix Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnamv oc, hnangv buatc mbuo nyei hnamv. Tin-Hungh korv-lienh oc, buatc mbuo korv-lienh. Tin-Hungh jiu tong oc, Tin-Hungh jiu tong, mbuo buatc taux Tin-Hungh ziepc zuoqv oc, buatc mbuo maengc ziepc zuoqv. Tin-Hungh zingx oc, buatc mbuo maengc zingx. Naaic hnangv nor nyei, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc naaic hnangv nor, bun mienh gauh buatc nqaengc deix Tin-Hungh. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv Yesu ganh liepc jiu-baang. Yesu mv daan liepc jiu-baang, ninh yaac paaiv gong bun gan ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo haih bieqc hnyouv taux oc, mbuo ganh, mbuo nyei Ziouv Yesu nor, mbuo gauh haih gan Tin-Hungh yaac gauh haih zoux Tin-Hungh gong. Yiem mbuo jiu-baang nor mv maaih haaix dauh oc. Mbuo nyei jiu-baang mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih, yiem naaiv naaic mbuo 17 hnyangx daaih naaiv nor, yie mv maaih jiex gorngv mbuox jiu-baang mienh gorngv, O, mbuo daaih norm jiu-baang liuz nor, yie lorz nyungc gong bun meih zoux nor, naaiv nduov duqv meih daaih oc. Yie mv zoux jiex naaic. Yie mv heuc jiex mienh daaih naaiv oc. Yie oix ninh mbuo daaih weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo oix mbuoqc zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo oix muangx zien doz. Ninh mbuo daaih taux naaiv daaih liuz, Ging-Sou hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo mangc gaax ninh mbuo sienx nyei fim naaic hnangv haaix nor. Mangc gaax ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo ziangh nyei sic doix-diuc Tin-Hungh fai buatc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, mangc gaax Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic. Naaic nyei gong mbuo hnangv nor zaah mangc gaax ninh mbuo maengc, mangc gaax ninh mbuo maaih haaix nyungc zingh nyeic, heuc ninh mbuo zoux nyungc Tin-Hungh gong. Naaic Tin-Hungh oc, Baulo mbuox Tidatc, mbuox Ti^mo^tai hnangv nor, liepc mv deix mienh daaih hnangv nor zoux. Se gorngv buatc mbuo haih daux gaux, daaih heuc mbuo daux gaux. Buatc mbuo haih zoux haaix nyungc, daaih heuc mbuo zoux. Naaic Tin-Hungh nyei gong heuc mbuo zoux naaic hnangv nor aqv. Se gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc, deix baav Tin-Hungh mv bun mbuo zoux haaix nyungc, mbuo cuotv maengx mbuo buatc zeiv wuov oc, haaix dauh nzuonx nzengc mbuo buatc zeiv, maaih deix mienh nyanc liuz dorngh fapv jienv zeiv fai nyanc liuz zeiv fapv jienv, mbuo nzaaux mingh guangc tongv, naaic yaac benx Tin-Hungh gong fih hnangv nyei. Naaic maaih nyungc buonc mbuo haih zoux nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux jiu-baang naaiv mbuo buatc taux camv nyei naaiv naaic ninh gorngv taux, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo buatc da'yietv nyungc mbuo mangc taux jiu-baang naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv mbuo mangc taux Yesu ninh ganh liepc jiu-baang, mbuo mv zuqc gorngv taux naaic yie mv haih zoux nyungc, yie mv zeiz daic weic mbuo jiu-baang, naaiv yaac mv zeiz nyei jiu-baang. Maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic haaix dauh dauh nyei jiu-baang nor, yie mv oix mbuo nyei jiu-baang mienh hnangv nor gorngv. Mv norm jiu-baang naaiv mbuo yietc guanh benx sin oc, naaiv mv zeiz nyei jiu-baang. Yie mv daic weic mbuo, yie mv haih njoux mbuo. Zeiz nyei oc, Tin-Hungh bun qangx yie douc ninh waac yiem naaiv. Mv baac norm jiu-baang mienh naaic taux ninh mbuo heuc Cross Point. Cross Point maaih leiz gorngv cross ziepc nzaangc jaax, point nuqv oc, nuqv mienh taux ziepc nzaangc jaax. Mbuo benx Iu-Mienh oc, Cross Point mienh benx mienh nyei fingx, mv baac nuqv mienh taux ziepc nzaangc jaax. Baptist naaic mbuo sienx nyei gorn-ndoqv, church naaic benx jiu-baang mienh. Naaic mbuo nyei jiu-baang mouz deic naaic hnangv nor, jiu-baang mbuox naaic hnangv nor, mbuox zungv maaih eix leiz hnangv nor oc. Liuz naaic mbuo mangc taux naaic, mv daan hnangv oc, jiu-baang naaic dorh daaih beiv taux yietc norm sin. Sorng mbuo mangc taux mbuo sin oc, jiu-baang njaaux taux yietc norm sin. Yiem Ko^lin^to oc, da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang oc, Baulo ninh gorngv, mbuo naaic benx yietc norm sin. Jiu-baang mienh naaic yietc zungv benx norm sin. Maaih leiz gorngv meih yaac zuqc taux yie, yaac zuqc taux meih nzengc. Norm dorngx mun yaac zuqc taux meih, norm dorngx mun yaac zuqc taux meih nzengc oc. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, mbuo nyei sin zaangc naaic biux mengh taux dongh diuc hnyouv oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Jiu-baang naaic zuqc maaih dongh diuc hnyouv hnangv yietc norm sin nor. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo benx Giduc nyei sin oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27 yiemc. Yiem E^fe^so Sou Giduc ninh gorngv ninh zoux m'nqorngv oc. E^fe^so Sou da'feix zaang 15 yiemc, Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv, jiu-baang oix zuqc mbuoqc Yesu. Yie zuqc mbuoqc Yesu, meih mbuo zuqc mbuoqc Yesu weic zuqc mbuo benx jiu-baang nyei mienh. Sorng mbuo yietc zungv mbuoqc Yesu nor, jiu-baang naaic se daaih haih maaih dongh diuc hnyouv, haih benx horpc fim dongh eix, haih benx yietc norm hnangv gorngv juangc jienv nyei jauv. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux mbuo juangc jienv yietc dauh Singx Lingh. Ging-Sou ninh gorngv da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 13 yiemc, mbuo juangc jienv maaih nyungc hnamv hnangv. Baulo ninh gorngv weic zuqc hnyouv weic Yesu Giduc bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, weic Yesu Giduc benx gorn-ndoqv, mbuo juangc nduqc nyungc maaih lamh hnamv. Naaiv jiu-baang naaiv juangc naaiv jiu tong oc. Jiu-baang yaac juangc dauh Ziouv zaangc. Zeiz yaac mbuo haiz maaih deix gorngv, o, mv gunv mingh haaix ndau baac mbuo daaih zaangc dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic dongh zeix lungh zeix ndau daaih dongh dauh Tin-Hungh oc. Mv baac mv zeiz norm-norm jiu-baang mienh zaangc wuov dauh Tin-Hungh. Naaic mbuo hiuv duqv naaic haaix oc. Yie sienx gorngv mbuo hiuv duqv nyei. Sorng mbuo doqc Laauc Yaangh Sou oc, da'nyeic zaang, da'faam zaang, da'feix zaang mbuo buatc nyei haaix, siec norm jiu-baang oc, maaih i norm jiu-baang zaangc dongh wuov zien wuov dauh Tin-Hungh hnangv. Maaih deix ninh mbuo zaangc zienh, maaih deix ninh mbuo zaangc mienh, maaih deix sueih zuiz morh linc. Mv gunv camv zoqc mv jienv oc, mv baac ninh mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor, ninh mbuo funx benx jiu-baang nor. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo maaih normh oix zuqc baeng normh muangx, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih oc. Mbuo oix benx dongh wuov diev kouv jiu-baang hnangv Smirna jiu-baang. Mbuo oix benx dongh wuov Fi^laa^del^fie jiu-baang. Mv baac maaih ziex norm jiu-baang oc, Yesu caux yiem ga'nyiec gaengh ngaengv gaengh nor, ninh mbuo yiem gu'nyuoz ninh gorngv ninh mbuo benx guanh nyei lorqc, yie mbuo benx guanh nyei. Mv baac Yesu mv zeiz zoux Ziouv, Yesu mv zeiz ninh mbuo m'nqorngv. Naaic mbuo oix hnangv nor nyei fai oc? Mbuo gorngv, Yesu gorngv, koi gaengh maah, yie bieqc caux mbuo juangc hnaangx nyanc. Mbuo oix dongh mv nyungc fai, fai mbuo gorngv mbuo oix benx dongh mv nyungc jiu-baang Tin-Hungh oix mbuo benx nyei? Mbuo mv daan gorngv juangc dauh Ziouv oc. Ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv maaih nduqc dauh Ziouv, E^fe^so Sou da'feix zaang da'hmz yiemc oc. Mv dauh Ziouv naaic Yesu Giduc, jiu-baang nyei Ziouv. Weic naaiv mbuo haih gorngv yietc joux oc, corc mbuo da'naaiv mbuo muangx taux jiu-baang mouz deic naaic, jiu-baang nyei Ziouv fai gorngv mbuo gorngv jiu-baang Ziouv naaic Yesu Giduc. Baamh mienh naaic maiv haaix dauh haih zoux jiu-baang nyei Ziouv. Weic zuqc Yesu Giduc nduqc dauh hnangv zoux maanc mienh nyei Ziouv, zoux jiu-baang nyei Ziouv, mv baamh mienh naaic mbuo mv haih zoux naaic oc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv norm mengh hoc naaiv kungx Yesu ganh haih ndaam hnangv, baamh mienh mv haih ndaam. Baamh mienh mv maaih haaix dauh haih daic. Mbuo haih daic nyei lorqc, haih daic weic mienh nyei oc, haih daic weic mienh, mv haih njoux mienh. Kungx Yesu oc, dunh yunh doz benx dauh baamh mienh daic haih njoux mbuo hnangv. Mv daan naaiv oc, jiu-baang mienh naaic mbuo zoux norm sin oc, sin naaic zuqc ziangh doix-diuc m'nqorngv oc. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih jaan nyei baengc fai maaih deix mienh mbuo gorngv ninh mbuo jaang mun daaih zaux haaix yangh jauv oc. Yie maaih deix doic hnangv nor, ninh mbuo jaan mun daaih zaux haaix yangh jauv, dih daanx mun daaih zaux haaix yangh jauv oc. Gorngv, yaac naaic meih dih daanx mun zaux hnangv nor weic zuqc maaih jaan njiec. Mbuo nyei m'nqorngv naaiv, m'nqorngv-famv naaiv gu'nyuoz m'diuh mbungv naaic njiec naaic maaih jienv jaan yiem gu'nyuoz camv gorqv. M'diuh jaan naaic benx dienx hnangv gorngv dorh, hnangv mbuo nyei dienx nyei hlaang nor nyungc aqv. Mbuo yietv waan douz zieqc nor, dienx dorh mingh taux bun dang zieqc wuov hnangv nor. M'deix jaan nyei gu'nyuoz naaic hnangv nor zoux gong oc. Jiu-baang naaic zorngv mbuo nyei maengc naaic mv caux Yesu hnangv nor borqv jienv oc. Dienx mv borqv jienv oc, ninh mv haih oc, meih waan ninh mv zieqc. Naaiv naaic oix zuqc ziangh doix-diuc Ziouv oc, zoux m'nqorngv nyei waac. Tin-Hungh naaic mv daan gorngv njoux jiu-baang mienh yaac paaiv gong bun jiu-baang mienh oc. Mbuo jiu-baang naaiv Ging-Sou gorngv maaih juangc jienv buoqc zaangc. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 46 yiemc, ninh mbuo hnoi-hnoi gapv zunv yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv yaac yiem ninh mbuo nyei biauv maeqv njuov. Jiu-baang naaic mbuo zoux haaix nyungc maaih jiu-baang naaic haaix nyungc oc? Jiu-baang nyei gong naaic juangc jienv maeqv njuov, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv gapv zunv jiu tong, hoqc Ging-Sou oc, nyanc singx hnaangx, daux gaux. Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang 42 yiemc gorngv, ninh mbuo longc hnyouv muangx gong-zoh mbuo njaaux leiz yaac lomh nzoih jiu tong, juangc jienv maeqv njuov yaac daux gaux. Jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv hoqc Ging-Sou, juangc jienv hnangv nor, mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa hnangv nor zoux oc. Mbuo jaa maaih jiu tong naaic, mbuo buatc sai-gorx mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc, ei jienv Yesu paaiv nyei gong oc. Sai-gorx mbuo gorngv oc, cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh norm mbuox bun mbuo duqv njoux, weic zuqc yiem lungh maanc mienh mbu'ndongx oc, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux duqv njoux. Gong-Zoh Sou da'feix zaang 12 yiemc hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, cuotv liuz Yesu nyei mbuox maiv maaih ganh norm mbuox bun haih duqv njoux. Yesu ninh maaih domh paaiv bun taux mbuo oc. Mengh nyei gorngv taux Yesu paaiv jiu-baang zoux nyei gong naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei eix leiz mi'aqv oc. Jaa yie gorngv deix zungv naaic jiu-baang nyei eix leiz hnangv. Se gorngv mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei eix leiz nor, mbuo juangc jienv mangc taux jiu-baang nyei mouz deic. Se gorngv mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei eix leiz dorh jangx naaic, Yesu zoux nyei gong weic jiu-baang deix naaiv oc. Jiu-baang nyei mouz deic naaic haaix nyungc oc? Tin-Hungh heuc mbuo yietc zungv zoux nyei gong naaic haaix nyungc oc? Heuc dauh dauh mienh, laanh laanh mienh zoux nyei gong naaic haaix nyungc? Liuz heuc mbuo benx yietc guanh mienh zoux nyei gong naaic haaix nyungc oc? Wuov nyungc oc, mbuo maaih Cross Point Mienh Baptist jiu-baang naaic weic haaix nyungc mbuo gapv zunv daaih naaiv oc? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo haiz maaih deix mienh gorngv, yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv zuqc mingh gapv zunv lorqc, yie mbuo ganh yiem naaiv yiem biauv buoqc zaangc duqv loh. Weic zuqc ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei eix leiz, liuz ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux jiu-baang nyei mouz deic. Ninh mbuo se hnangv nor sienx Tin-Hungh daaih yiem biauv sienx duqv, yiem hnyouv sienx duqv, ninh mbuo laaic hnangv nor. Wuov nyungc naaic mbuo zoux hnyouv oix zuqc gapv zunv yiem naaiv. Weic haaix nyungc mbuo gapv zunv yiem naaiv oc? Weic hiuv Ziouv, weic hnamv Ziouv, weic ei Ziouv. Mv deix buo joux waac naaiv corc mbuo mangc taux nor, naaic benx mbuo maengc nyei mouz deic, weic benx jiu-baang nyei mouz deic. Mbuo se gorngv yiem mbuo nyei seix zaangc mbuo haih zoux mv deix buo nyungc nor, mbuo zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Naaiv yie zuqc zunv daaih gorngv nangv mv baac Ging-Sou nor ndaauv ga'lorqc, weic hnamv, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Ziouv nyei mienh naaic horpc zuqc ziangh oc, mbuo juangc jienv buoqc zaangc. Naaic benx Janx nyei waac gorngv worship, juangc jienv buoqc zaangc, juangc jienv kuinx mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh benx, you know, benx evangelism oc, mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo juangc jienv mingh mbuox, mbuo yaac juangc jienv yiem jiu-baang naaic, mbuo benx jiu-baang nyei hmuangv doic. Benx naaiv benx fellowship, jiu tong jauv. Liuz mbuo juangc jienv ceix jiu-baang, mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou, juangc jienv hnangv nor ceix gorngv mbuo haih sienx fim wuonv, liuz bun mbuo haih zoux Tin-Hungh gong. Sortv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic mbuo, mbuo hnangv naaiv longc naaic zingh nyeic horpc weic Tin-Hungh oc. Naaiv Janx nyei waac heuc discipleship, ceix sai-gorx nyei mienh oc. Mbuo mv zeiz gorngv sienx liuz Yesu mbuo ziouc haih benx sai-gorx. Mbuo sienx liuz Yesu mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux mbuo. Zinh ndaangc mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mv hiuv duqv oc. Ih zanc mbuo yienc. Yie naaic hnangv faam yiemc mv youh naaiv oc, mv baac maaih ziex dauh yie caux ninh mbuo, mbuo yienc mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Yie naaic gaax, mingh mbuo mingh taux naaiv yienc mbuo nyei maengc hnangv nor, zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo mingh jiex lomc nor, nor mbuo mv hiuv duqv, mbuo buatc mbopv camv gorx, mbuo buonv duqv biei dauh naaiv gengh haiz daaih duqv go haic, mbuo aengx buonv dauh daaih nzuonx. Mv baac mbuo yiem hiuv duqv Tin-Hungh daaih nor, mbuo gorngv, O, Tin-Hungh njaaux mbuo zuqc benx zingx, zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh oc. Mbuo mv hnangv nor zoux aqv. Mbuo buonv duqv biei dauh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv gaengh mingh mbuo zungv daux gaux, mingh liuz duqv nzuonx mbuo daux gaux, mbuo laengz zingh Tin-Hungh nzuonx daaih mbuo a'hneiv gorx weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, weic zuqc yietc dauh saeng-kuv daic Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei. Ging-Sou ninh gorngv norqc ndortv Tin-Hungh zungv hiuv duqv, mbuo maaih nziex biei Tin-Hungh hiuv duqv nzengc. Mbuo zoux naaiv Tin-Hungh nyei, mv zeiz hungh jaa nyei oc, mv zeiz deic-bung nyei. Hnangv nor mbuo nzuonx daaih liuz mbuo ziangh mbuo nyei maengc oc, mv maaih haaix dauh gorngv m'dauh lov naaic zoux zaqc mienh weic zuqc ninh nimc mbopv. Faam youz yie naaiv oc, faam youz yie naaiv, yie naaic gaax ninh, zinh ndaangc maaih ziex nzunc yie caux ninh mingh buonv mbopv la'haaix. Zinh ndaangc yie caux Matv Youz mbuo mingh jiex nyei oc. Mbuo hiuv duqv gorngv yie naaic sienx Tin-Hungh mienh, yie mingh jiex lomc nimc mbopv weic zuqc mv maaih haaix dauh mienh buatc. Mv deix ziex ziepc hnyangx mbuo taux naaiv, weic zuqc Tin-Hungh ninh buatc jienv nyei. Mbuo juangc jienv ceix, mv zeiz gorngv mbuo ceix daaih hiuv duqv daaih mbuo hnangv nor ziangh nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Naaiv mv zeiz mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, doqc Tin-Hungh waac daaih gaux mi'aqv. Mv baac mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zoux mv deix sic, ih zanc mbuo hiuv daaih mbuo mv yienc nzengc mi'aqv. Goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv nyei maengc, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc. Weic naaiv oc, hiuv Tin-Hungh nyei mienh, da'yietv nyungc mbuo nyei mouz deic naaiv, hiuv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv haih hnamv. Se gorngv mbuo mv hnamv, mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv. Mv hiuv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac. Haiz Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oix zuqc muangx Tin-Hungh waac. Maaih deix ninh mbuo longc m'zing doqc, maaih deix ninh mbuo m'zing mv haih doqc, ninh mbuo oix zuqc muangx. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic benx doz nzaaux mbuo oc, nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Ninh nyei waac naaic zorc mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo haiz liuz mbuo gorngv, Ok, hnangv nor oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Deix baav dauh mienh gorngv jiex nyei, mv baac dieh dauh mienh gorngv liuz i dauh oix zeiz hnangv nor yienc nyei maengc. Naaiv hnangv nor mbuo hiuv liuz mbuo se haih hnamv, hnamv nyei mienh se haih ei. Mouz laanh jiu-baang mienh nyei mouz deic naaic oix zuqc hiuv Tin-Hungh. Yiem Janx-Gikc waac hiuv naaic mv zeiz hiuv taux oc, hnangv faam nziex mbuo nyei laanh oc. Mienh daaih gaax, Mbuo hiuv duqv norm huox nyei fai oc? Yie gorngv yie hiuv duqv nyei. Ninh gorngv, Meih hnangv nor hiuv duqv? Weic zuqc yie nyanc jiex ga'naaiv nyei. Meih nyanc haaix nyungc? Yie nyanc ga'soiv. Ga'soiv kuv nyei, yie seix jiex nyei. Hnangv nor naaiv kuv hnangv nor aqv. Yie mv nyanc jiex nor, mienh gorngv, Ov, naaic norm huox kuv nyei fai oc? Yie gorngv, Haiz mienh gorngv kuv nyei. Haiz mienh, haiz mienh, haiz mienh. Mv baac yie ganh zungv seix jiex naaic nor, meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Haiz mienh gorngv Tin-Hungh naaic longx nyei, haiz mienh gorngv Tin-Hungh naaic tengx duqv mbuo nyei, haiz mienh gorngv Tin-Hungh naaic hnangv nor hnangv nor. Mv baac yie ganh zungv mv buatc jiex Tin-Hungh nyei qaqv yiem nyei maengc. Meih oix buatc Tin-Hungh qaqv weic zuqc meih gan longx Tin-Hungh, meih mangc Tin-Hungh zoux nyei sic, meih koi meih m'zing daaih mangc taux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo koi mbuo m'zing mangc Tin-Hungh, hnoi-hnoi mbuo buatc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc zoux gong. Weic zuqc haaix nyungc oc? Meih bueix jienv njormh jiez sin daaih meih haih tauv qiex oc, meih hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem meih maengc oc. Meih hnyouv hnangv nor mbokx oc. Hnangv yie gorngv mbuox i ziex hnoi wuov, yie zuqc mingh seix nyei hnyouv nor, Janx gorngv daaih ziux jienv nyei mba'nziu, zoux bieqc gu'nyuoz mingh mangc jienv oc, mba'nziu mbokx mbokx deix liuz koi nqoi daaih oc, ninh ziux jienv bieqc mingh liuz diuh nziaamv nyei jauv oc, yietv mbokx yietc nzunc nziaamv, yietv ndiu faaux yietv ndiu faaux, yie gorngv, Uv, gengh mbuoqc horngh gorngv fungc aqv. Naaic hnangv nor yie bueix jienv njormh ninh yaac hnangv nor, Janx nzauh jienv gorngv yie bueix jienv njormh naaic nor ga'naaiv haih koi daaih nor nziaamv mingh. Liuz yie liemh zeih nyie daaih liuz, naaic hnyouv mv benx mv bei. Dorh yie mingh ziux oc, gengh mbuoqc horngh gorngv fungc aqv. Tin-Hungh zoux nyei naaic, yie mangc taux naaic liuz jangx taux gorngv haaix zanc yie haiz nyei hnyouv mbokx, mboqc duqv toi ziangh hoc naaic, yie haiz Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Orqc, mbuo gox jienv mingh mbuo m'normh muangx mv haiz benx orqc. Mv baac lungh ndorm zanc mbuo nyie daaih mbuo haiz norqc heuc, wuov gengh mbuoqc horngh gorx Tin-Hungh zeix mbuo m'normh daaih gengh se ndongc naaiv orqc. Qiex naaic ziex baeqv ziex waanc ziex ziux nyungc qiex cuotv daaih naaic mbuo haih zieqv duqv orqc, bieqc mbuo m'normh liuz mbuo nyei m'nqorngv-famv mbuox mbuo gorngv naaic haaix nyungc qiex. Mbuo nyei m'zing mangc buatc liuz m'zing haih gorngv mbuox mbuo haaix nyungc orqc. Naaiv gengh mbuoqc horngh gorngv mbuo yietv buatc liuz mbuo nyei m'nqorngv-famv zoux ziex nyungc gong liuz mbuox mbuo gorngv mbuo nyei m'zing gorngv buatc taux haaix nyungc. Mbuo zieqv duqv tengx mbuo fai longx fai naaic, mbuo nyei m'nqorngv-famv haih mbuox taux mbuo gengh mbuoqc horngh gorx. Mbuo hiuv duqv wuov dauh Tin-Hungh nyei fai orqc? Se gorngv mbuo hiuv duqv wuov dauh Tin-Hungh, hiuv duqv seix jiex mueiz fai hiuv duqv maaih jiu tong nyei orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv naaic Meiv Guoqv deic-bung orqc, mbuo hiuv duqv hungh nyei. Yie hiuv duqv taux ninh nyei, yaac hiuv duqv ninh nyei, mv baac mv maaih jiu tong. Yie hiuv duqv taux ninh nyei maengc weic zuqc yie doqc taux, hiuv duqv ninh zoux nyei gong weic zuqc ninh ginv nyei sic, hiuv duqv nyei orqc, hiuv duqv taux nyei. Mv baac mv maaih jiu tong hnangv ninh dorn ninh sieqv mbuo nor, hnangv caux ninh zoux gong nyei mienh nor, haih caux ninh gorngv waac. Maaih eix leiz gorngv yie mv hiuv duqv ninh. Maaih camv gorx mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh, mv maaih jiu tong, mv haiz taux ninh nyei waac gorngv taux mbuox mbuo orqc. Haiz mienh zunh doz nor gorngv, Ov, naaic mienh gorngv yie orqc. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, haiz mienh gorngv Tin-Hungh waac nor, mbuo gorngv, Ov, naaic Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih zuqc yie nor, yie zuqc yienc. Orqc, gorngv daaih naaic ninh oix bun yie duqv longx, weic bun yie, wuov dauh Tin-Hungh nyei gorngv nyei waac hnangv nor, yie nzuonx mingh koi Ging-Sou, mangc buatc Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv. Naaic ninh mv zeiz gorngv yie maah, naaic ninh gorngv mbuox taux Tin-Hungh nyei waac yie. Corc ninh mv cau fiem taux yie, ninh fu gorngv naaic mbuox yie. Mbuo nyei hnyouv jiez gorn hnangv nor yienc nor, mbuo buatc taux yaac weic zuqc mbuo maaih jiu tong caux Zaangc Diex liuz nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Corc mbuo zoux duqv horpc nor, hnangv i maengx nzuqc laic nor, nzuqc naaic i maengx maaih jienv laic nyei. Mbuo yangh jienv jauv mbuo ndongx zoux duqv zuqc naaic caaiv mv piatv i bung nor, mv zuqc gaatv. Mv baac corc mbuo caaiv piatv, mbuo guai fai mbuo kuang fai mingh zaaix fai mingh mbiaauc nor, mbuo zuqc gaatv ziangx aqv. Yiem mbuo jiu-baang yaac hnangv nor. Liuz nor corc mbuo zuqc gaatv naaic mv zeiz gorngv mienh hiuv duqv, mv baac Tin-Hungh dorh ninh nyei waac daaih kuinx mbuo. Nyei maengc naaic nzunc nzunc orqc. Nzunc nzunc daaih yie zoux haaix norm dorngc deix nor, yie hnamv jienv mv zeiz hnangv nor nor, mv baac dongh norm muonz hnangv nzunc baav yie qiex jiez orqc. Doix jienv muonz yie doqc sou orqc, naaic mbuo doqc jienv mingh naaic se mbuo mv hiuv duqv haaix zanc mbuo doqc taux ndau. Doix jienv muonz doqc gorngv taux qiex jiez jauv. Daaih Tin-Hungh nuqv taux, yie gorngv gengh se doix jienv naaiv aengx zanc gorngv taux naaiv orqc, mv baac dorh taux naaiv mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Yiem mbuo maengc hnangv nor yaac hiuv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor. Weic zuqc mbuo hiuv naaic mv zeiz hiuv taux, mv baac hiuv duqv seix mueiz, hiuv duqv jiu tong, hiuv duqv buatc jiex, duqv buangh jiex, duqv seix jiex. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 yiemc. Dongh naaiv nyungc hiuv orqc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Dongh naaiv nyungc hiuv nor, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc naanc zingh baac mbuo maaih orn-lorqc nyei, maaih orn-lorqc yiem naanc zingh nyei sic, weic zuqc mbuo hiuv duqv wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen nangv jienv njiec. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaic oix zuqc ziangh daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv naaic hnangv nor nyei, meih oix hiuv duqv Tin-Hungh yaac hiuv duqv ninh daic liuz nangh daaih nyei qaqv. Meih buatc Tin-Hungh qaqv zoux gong yiem meih nyei maengc nyei fai orqc? Maaih deix naaic Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo maengc mv baac mbuo zungv mv buatc, mbuo duqv gong orqc, mbuo hiuv duqv mbuo zungv haih puix duqv norm gong, mbuo duqv daaih naaic mbuo mv buatc Tin-Hungh qaqv, mbuo gorngv laaic mbuo maengc longx fai? Daaih fih hnangv nyei orqc, mbuo duqv zueiz jienv naaiv, mbuo laaic duqv mbuo maengc longx daaih duqv zueiz naaiv fai mbuo buatc Tin-Hungh qaqv ken jienv mbuo yietc kang daaih kang daaih taux mbuo norm dorngx? Mbuo yietc haaix nyieqc zoux gong duqv yietc haaix nyieqc nyaanh, mbuo buatc naaic Tin-Hungh nyei qaqv fai mbuo gorngv mbuo gengh maengc longx gorngv taux norm deic-bung daaih mbuo zoux gong naaic hnangv nor? Zoux haaix nyungc mbuo mv duqv yiem jienv dieh norm deic-bung zoux gong ziex laaic lauh liemh hnaangx zungv gaux nyanc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc nyei fai, fai mbuo buatc mbuo maengc naaic ca'bouc guai hnangv nor? Sorng mbuo mangc longx daaih nor, mbuo buatc Tin-Hungh qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc norm-norm ziangh hoc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac, mbuo hiuv orqc, da'yietv mbuo nyei maengc mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv seix mueiz, hiuv taux, hiuv ei, hiuv muangx orqc, hiuv maaih jiu tong. Da'nyeic mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh. Naaiv se jienv jiex wuov diuh lingc. Mienh naaic gaax Yesu orqc, se gorngv oix ei Tin-Hungh lingc naaic haaix diuh jienv jiex orqc? Yesu gorngv, jienv jiex nyei lingc naaic dongh naaiv orqc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Maako Sou 10 zaang 30 yiemc. Hnamv naaic biux mengh yiem ei orqc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo yaac caux ninh maaih jiu tong, mbuo ziouc hnamv ninh. Jiu-baang nyei mouz deic naaic hnamv Tin-Hungh orqc. Se gorngv mbuo mv haih zoux haaix nyungc camv naaiv seix zaangc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, caux ninh maaih jiu tong, mbuo hnamv Tin-Hungh, naaic mbuo nyei maengc zoux buangv gormx fungc aqv, weic Tin-Hungh orqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Baamh gen naaiv mbuo maaih nyungc-nyungc mv baac nzuonx seix wuov zanc ziangx mi'aqv, mv maaih nyungc maaih jaax-zinh. Mbuo haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh caux Tin-Hungh jiu tong naaic jienv. Mbuo haaix nor hnamv Tin-Hungh, haaix nor ei jienv Tin-Hungh naaic jienv yiem mbuo nyei maengc. Liemh mbuo buangh Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih naaic jienv yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic mv maaih nyungc-nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc orqc. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv baamh gen maaih mienh ziex nyungc ceng mbuo fai oc, mbuo qiex dangx wuov zanc mienh mv jangx taux yietc nyungc mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, dongh wuov dauh lov zoux jaa-sic nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv, ninh mbuo mv deix yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv butv zoih jiex nyei mienh aah, mouz laanh mienh nzengc camv nyei mienh aah, ninh mbuo naaic benx hopv daaih nyei mienh. Wuov dauh lov nor, ninh yietc seix daic hnyouv nqaai. Wuov dauh lov mbuo buonv-buonc mienh longc ninh nyei jaa-sic oc. Mbuo iPhone, iPad, mv gunv mbuo longc haaix nyungc, ninh nyei Apple ga'naaiv fai oc, wuov dauh lov ninh faix nyei oc, ninh domh mienh mv oix longc ninh, bun mienh hopv ninh mingh. Ninh yietc seix oc, ninh gunv zoux daaih ninh zoux maaih douc cong ninh benx gorx yietc nyungc mienh, benx gorx yiem naaiv lungh ndiev oc. Mv baac ninh doqc gorx nyei mienh bun mienh oc. Hnangv norm saeng-eix caux ninh doix-dekc, ninh maaiz nzengc deix saeng-eix, guon nzengc deix saeng-eix. Liuz lungh ndiev naaic ninh gunv jienv deix saeng-eix. Ih zanc mbuo buatc dongh deix jaa-sic naaiv gunv jienv. Liuz ninh yaac njaaux mbuo buatc mienh longc gorx mienh jiex inv daaih longc naaiv hnangv nor. Ninh jiez gorn zoux naaiv naaic yiem ninh biauv-dorn faix gorx yiem ninh biauv, i dauh doic caux ninh zorc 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 computer, zorc ziex nyungc, zoux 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 gorx deix jaa-sic daaih haih zoux daaih mbuo zaih mbuox lungh ndiev mienh longc daaih lungh ndiev hnangv nor jiu tong oc. Mv baac ninh faix nyei ziangh hoc naaic, ninh maa mbuo mv oix longc ninh, bun mienh hopv mingh. Liuz ninh hlo daaih ninh benx ziex nyungc daaih, benx domh mienh daaih yietc nyungc naaic, ninh gorngv ninh doqc ninh cunv nyei maengc naaic, weic zuqc ninh mbuoqc mv duqv oc. Zoux haaix nyungc wuov deix maaih ziex dauh fu'jueiv oc, mv baac mv bun mienh hopv, mv baac mv dauh ninh aeqv, bun mienh hopv nor. Liuz ninh ziangh ninh seix oc, taux ninh daic oc, ninh mbuoqc mv duqv naaic. Ninh maengc naaic hnangv nor nyei, dauh lov naaic. Mbuo buatc ninh maengc ninh maaih ziangh oc, ziangh ga'naaiv yiem ninh maengc, mv baac ninh mv zorc yiem naaiv, mingh India deic-bung zorc, zorc diuh nyungc ndie zoux zoux zoux, janx gorngv daic mv haih fu zoux nzuonx naaiv daic, lunx gorx nyei daic oc. Mv baac liuz ih zanc ninh mbuo buatc jaa-sic longc. Mv baac ninh maengc nyei mouz deic naaic, mienh zutv zunv gorngv dorh jiex gorngv mbuox muonh naaic hnangv nor. Yietc seix ninh mienh gorngv ninh ziangh seix mbuoqc mv duqv, mbuoqc mv duqv ninh domh mienh, weic zuqc nqemh ninh domh mienh bun mienh hopv daaih oc, mv maaih jiu tong. Mv gunv ninh zoux saeng-eix benx yietc dauh hlo jiex lungh ndiev mienh, mv baac ninh maengc mv buangv. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo naaic oc, naaiv bun mbuo mangc taux nyei, se gorngv mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh naaic, mv gunv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc baac, baamh gen funx haaix nyungc baac, mbuo nyei maengc yietc liuz mv buangv. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, hnamv naaic biux mengh yiem ei oc, mbuo ei Tin-Hungh mienh, se gorngv jiu-baang mienh hiuv hnamv Ziouv yaac ei jienv jiu-baang nyei, Ziouv nyei eix zoux. Yesu ganh gorngv, meih mbuo hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Naaiv naaic Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, mv zuqc gorngv taux mengh gorngv hnamv yie ei jienv nyei lingc zoux. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Naaic hnangv nor, maiv daan ei Tin-Hungh nyei domh paaiv oc. Tin-Hungh paaiv taux mbuo maaih biaa yiemc Ging-Sou yiem Matv^tai mingh taux Gong-Zoh Sou paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx. Mv baac heuc mbuo ei jienv Tin-Hungh oc, benx sai-gorx nyei mienh. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc hlo yiem sienx fim, yiem hlo yiem lingh wuonh nyei jauv, yiem hlo yiem baengh orn nyei jauv. Haaix nyungc haih hlo yiem mbuo nyei maengc? Ih hnyangx mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo nyei sienx fim hei nyei oc, dih hnyangx mbuo sienx gauh wuonv deix. Ih hnyangx mbuo haih mbungh mbungh mbienv oc, dih hnyangx mbuo gauh wuonv deix. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hnangv nor hlo jienv mingh, zuqc hnangv nor hlo jienv mingh oc. Yiem naaiv Matv^tai Sou ninh gorngv mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc benx dang oc, benx dang benx nzauv. Weic zuqc hnyouv ninh gorngv, meih mbuo se oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic meih mbuo duqv buatc mienh zoux nyei, mienh buatc mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Maaih eix leiz gorngv, mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zoux dang zoux nzauv bun mienh buatc taux kuv sic. Mienh mv maaih dauh buatc taux Tin-Hungh oc. Mv maaih dauh buatc jiex Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gorngv, O, zoux kuv sic, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, hnangv nor yie mbuo yaac oix hiuv duqv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, gauh ginx biv deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv naaic yie mbuo zuqc sienx oc. Naaic mbuo mv haih hnangv nor nyei. Mbuo zoux dang zoux nzauv nyei mienh aah, mbuo zuqc ziux njang yiem hmuangx nyei lungh ndiev oc. Yiem naaiv deic-bung ih jaax hnoi oc, mbuo buatc oc, mv gunv jaa hmuangx jienv mingh, mbuo oix zuqc jaa njang jaa ziux oc. Ging-Sou Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Mbuo zoux cing-nzengc, mv lamh guaix dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic, baamz zuiz nyei mienh nyei domh mbu'ndongx ziux njang hnangv heix yiem wuov lungh ziux jienv njang nor. Mbuo buatc nyei, heix naaic faix gorx, yiem wuov go gorx, mv baac lungh mapv maengh mapv hmuangx nyei, buatc njang gorx mv fungc aqv. Mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic oc, waaic nyei lungh ndiev, mienh baamz zuiz nyei lungh ndiev, mbuo yiem mbu'ndongx naaic oc, mbuo zuqc ziux njang. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc zoux njang yiem naaiv hmuangx nyei lungh ndiev, jaa hmuangx nyei dorngx, mbuo corc jaa zoux njang, jaa zoux kuv sic. Zoqc nyei oc, bun mbuo cih cunx ndorqc aiv gorngv bun mbuo zoux kuv sic ih jaax hnoi naaic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Giduc mienh zoux njang zoux zorng-zengx, aengv njang oc. Yesu zoux njang, mbuo aengv ninh njang. Mienh mv buatc jiex Yesu, mv baac mienh buatc Yesu nyei mienh. O, Yesu mienh hnangv nor zoux, hnangv nor ziangh. Mv baac zuiz naaic ninh nqaeqv jienv oc. Mbuo buatc nyei, loz-hnoi mienh gorngv daux gaux fai mv gunv haaix nyungc baac wuov, mbuo buatc haeqv gorx mbuo oc. Zuiz naaic hmuangx nyei dorngx oc, hmuangx nyei hmuatv jieqv nyei daaih dangv jienv njang, liuz bun mienh mangc mv buatc njang nyei sic oc. Zuiz naaic hnangv nor dangv jienv bun mienh mangc mv buatc Tin-Hungh nyei njang. Goiv yienc nyei maengc fai gorngv zoux kuv sic nyei maengc, liuz ei Tin-Hungh nyei maengc naaic biux mengh taux Tin-Hungh nyei njoux en nyei domh qaqv. Mbuo muangx longx naaiv oc. Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei maengc naaic, jiex gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo buatc jiex Tin-Hungh nyei domh qaqv nyei. Mbuo horpc zuqc hiuv duqv hnoi-hnoi buatc Tin-Hungh domh qaqv oc. Weic zuqc hnangv Tin-Hungh domh qaqv zoux naaic nor, zinh ndaangc nor mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nor, faix-fiuv sic mbuo qiex jiez mi'aqv, faix-fiuv sic mbuo nzorng mienh mi'aqv, mbuo mv haih guangc mienh zuiz, mbuo qiex jiez gorngv mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh zanc mienh buonc, mbuo mv hnamv taux mienh zanc buonc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv yienc mbuo nyei maengc. Yietc nzunc yienc deix, nzunc yienc deix. Zinh ndaangc mbuo qiex jiez jauv mbuo mv buatc qiex jiez mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo haih oix ei mbuo ganh za'eix, mbuo yaac mv zuqc ei mi'aqv, mbuo ei deix mienh duqv nyei. Mbuo buatc zinh ndaangc mbuo mv oix nyei jauv, mbuo mv buatc hnangv zinh ndaangc nor, mv oix nor ziouc oix zuqc ei nyei za'eix mv zeiz. Hnangv yie gorngv, loz-hnoi mienh naaic, ninh mbuo mv a'hneiv nyungc nor, ninh mbuo kaatv ninh mbuo auv oc. Nor daaih auv zuqc muangx ninh mbuo, heuc zuqc ninh gorngv seix haic ninh auv muangx oc. Meih auv oix muangx meih naaic, meih gorngv waac faix nyei njomc-njomc naaic ninh gauh muangx haic. Weic zuqc njomc-njomc faix naaic gorngv benx hnamv nyei qiex. Gorngv ciouv qiex naaic mv daan gorngv meih auv, yie ganh zungv muangx oc. Naaic eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo ganh zungv mv muangx mienh hnangv nor gorngv seix nyei jauv naaic. Hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor muangx. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv nyei, zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei maengc biux mengh taux Tin-Hungh domh qaqv. Se gorngv mbuo buatc goiv yienc nyei maengc naaic, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo maengc naaic, mbuo goiv yienc nyei maengc oc. Mbuo fu'jueiv gorngv, nyei die nyei maa zinh ndaangc hnangv nor, mv baac buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo hnangv nor, domh qaqv yiem ninh mbuo maengc. Liuz mbuo mv zuqc gorngv taux Tin-Hungh jauv oc. Nyei maa nyei die mv njaaux jiex yie gorngv heuc daux gaux. Mv baac yie faix ziouc yie jiex jauv yie buatc oc, buatc jiex jauv ninh mbuo gaengh mv gaengh guon, ninh mbuo bueix njormh nor buatc ninh mbuo gueic jienv coux daux gaux. Gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaic mbuo njaaux mangc oc, mbuo mienh buatc taux naaic daaih hmuangv doic, jiu-baang doic, laangz zong doic hnangv nor, hiuv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo mangc jienv mbuo norm-norm ziangh hoc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei. Naaic ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei zoux cing-nzengc nyei maengc, biux mengh taux Tin-Hungh nyei njoux en nyei domh qaqv, yaac biux mengh gorngv mbuo taaih Tin-Hungh nyei maengc. Se gorngv mbuo zungv mv zoux ei Tin-Hungh naaic, mbuo mv taaih Tin-Hungh oc. Mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei eix leiz mi'aqv, mbuo yaac hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic mi'aqv oc, weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh. Yietc guanh zuiz-mienh daaih gapv zunv yiem naaiv oc, benx jiu-baang mienh, se gorngv mbuo mv maaih liepc ngaengc waac nor, mbuo hnangv haaix horpc fim dongh eix? Mv maaih liepc ngaengc, mv buatc caux nyei. Janx nyei waac gorngv mv maaih agreement, mv buatc caux nor, mbuo mv maaih haih horpc fim dongh eix, mv maaih caux doic gorngv benx haih horpc oc, benx norm jiu-baang. Ging-Sou naaic mengh nyei oc, liepc ngaengc waac naaic, liepc ngaengc waac naaic buangv nzengc yiem Ging-Sou. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh oc, yie gorngv mbuo yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou buangv nzengc liepc ngaengc waac. Yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc Tin-Hungh caux mbuo liepc ngaengc waac. Doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac yiem mbuo nyei deic-bung mbuo yaac hiuv duqv gorngv buangv nzengc liepc ngaengc waac zeiz nyei hnangv. Haaix nyungc yaac baac maaih liepc ngaengc waac nzengc. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei maaih liepc ngaengc waac nzengc. Doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou naaic, Aa^ndam oc, mbuo buatc oc, Aa^ndam zoux liuz zuiz, Tin-Hungh maaih liepc ngaengc waac gorngv, yie oix bun jienv dorn daaih njoux mbuo. Apc^laa^ham oc, Tin-Hungh liepc ngaengc waac caux ninh gorngv, yie oix bun meih nyei hmuangv doic oc, fun-faqv buangv nzengc lungh ndiev. Apc^laa^ham, I^sakc, Yaakopv, mbuo buatc oc, doix-doic kang-kang oc, mbuo buatc Tin-Hungh liepc ngaengc waac. Tin-Hungh caux ninh mbuo liepc ngaengc waac gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh mbuo longc ziex nyungc jangx-hoc. Maaih deix longc saeng-kuv daic liuz yangh jiex mbu'ndongx benx liepc ngaengc waac. Maaih deix longc heh tutv daaih zoi. Maaih deix longc nzauv zoux liepc ngaengc waac. Meih nyanc liuz nyei nzauv, mbuo maaih liepc ngaengc waac weic zuqc meih mv haih lov deix nzauv daaih bun yie. Hnangv zinh ndaangc mbuo mienh nor, dungx daic mi'aqv, jai daic mi'aqv, mv haih nzuonx daaih nangh nor sung mi'aqv. Nor liepc ngaengc waac oc. Naaiv mbuo buatc taux ih jaax hnoi mbuo buatc nor camv nyei, yiem mbuo deic-bung nor, baamh mienh naaic, mbuo nyei maengc naaic, mbuo buangv nzengc liepc ngaengc waac. Maaih haaix nyungc yaac maaih liepc ngaengc waac nzengc, zeiz hnangv. Hnangv yie gorngv mbuo buatc maaih deix mienh nyei, jiex yiem maengx gorngv yie dangh i norm mbu'ndongx nzaeng hnangv. Norm mbu'ndongx nzaeng mbuo maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv nyei oc. Wuov zanc yie liepc ngaengc waac wuov, nyei m'sieqv dorn daaih daaih topv yie mbu'ndongx ndoqv oc. Liuz ninh mbuo naaic gaax, meih haaix dauh? Yie haaix dauh? Yie laengz longc meih oc. Zeiz hnangv, laengz longc meih. Mv gunv buangh zuqc kouv naanc, ih zanc zaux mun daaih gengh buangh zuqc kouv naanc oc. Liuz mv gunv lorz bueix njormh, mv gunv cin nyungc kouv, meih laengz hnamv ninh, laengz goux ninh nyei fai oc? Laengz nyei. Laengz maaih haaix nyungc zorng-zengx? Laengz maaih norm mbu'ndongx nzaeng zoux zorng-zengx topv jienv meih mbu'ndongx. Haaix zanc meih dangh jienv naaiv, meih jangx zuqc meih nyei liepc ngaengc waac caux meih nyei m'sieqv dorn caux meih auv. Naaiv yietc nyungc liepc ngaengc waac oc. Maaih norm liepc ngaengc waac naaiv mbu'ndongx yiem ba'guai oc. Norm naaiv mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei oc. Norm liepc ngaengc waac naaiv benx laengz liepc ngaengc waac gorngv, yie benx douc Tin-Hungh nyei waac mienh, mv pienx yaac mv pienx Tin-Hungh nyei waac. Haaix zanc mv daan gorngv yie dangh jienv naaiv oc, mv baac norm naaiv benx jangx-hoc bun yie jangx taux haaix zanc yie maaih qangx douc Tin-Hungh waac, yie zuqc douc ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mv pienx yaac mv pienx. Mv zeiz gorngv bun mienh oix muangx nyei, mv baac gorngv bun mienh dorh mienh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yie mv zeiz zoux norqc liangx gorx gorngv dongh mienh oix muangx nyei, mv baac yie zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh, gorngv dongh Tin-Hungh nyei waac bun mienh horpc zuqc hiuv nyei. Norm mbu'ndongx nzaeng naaiv hnangv nor, Weic jangx taux naaic hnangv nor. Haaix zanc dangh jienv naaiv oc, haaix zanc yie mingh haaix ndau yie jangx taux gorngv yie benx douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Mv gunv maaih haaix ndau mingh taux ndau maaih qangx oc, yie zuqc douc Tin-Hungh waac. Norm daaih gorngv yie benx dorng jaa nyei mienh, mv gunv yie mingh taux ndau yie maaih auv. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo maaih ziex nyungc liepc ngaengc waac yiem mbuo maengc oc. Yiem naaiv baamh gen nor maaih camv gormx fungc aqv. Mv daan gorngv nyei mbu'ndongx nzaeng oc, mbuo buatc mbuo maaih ziex nyungc liepc ngaengc waac bun mbuo gengh buangv nzengc. Pou-tong mienh naaic mbuo maaiz cie oc, mbuo maaih liepc ngaengc waac gorngv yie laengz jauv cie. Zeiz hnangv, mbuo maaiz biauv oc, yie maaih liepc ngaengc waac gorngv yie laengz jauv biauv. Mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv buangv nzengc, mbuo dorh nyaanh mingh dapv nyaanh biauv oc, yie maaih liepc ngaengc waac gorngv yie laengz an mbu'ziex mbu'ziex an jienv naaiv nyaanh biauv liuz ninh se haih longc mbuo nyei nyaanh nyei zeiv fiev cuotv. Mbuo maaih liepc ngaengc waac. Mbuo longc phone oc, mbuo longc iPad, longc phone, longc douc waac finx, janx-zei mienh heuc điện thoại. Mbuo yaac maaih oc, mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac gorngv yie laengz longc mbuoqc naaiv, yie laengz yaac hlaax nyieqc jauv mbuoqc naaiv, maaih jienv deix liepc ngaengc waac benx contract, benx covenant, benx liepc ngaengc waac. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc fiev deix waac weic zuqc maaih benx liepc ngaengc waac. Maaih nyungc baav liepc ngaengc waac longc mbu'ndoqc yienx, longc baav maaih nyungc liepc ngaengc waac longc mbuox fiev. Maaih nyungc baav liepc ngaengc waac longc nzauv doz daaih juangc jienv nyanc. Maaih nyungc baav liepc ngaengc waac daix jai. Hnangv zinh ndaangc mbuo gorngv sieqv nor, meih nyanc liuz norm jai mbuo gorngv ziangh mi'aqv. Zeiz hnangv norm jai mv haih nangh nzuonx daaih nor gorngv sung mi'aqv. Meih daaih nyanc liuz dungx nyei orv, dungx mv haih nangh mi'aqv, zoux ziangx cing-jaa mi'aqv. Mbuo buatc taux naaic eix leiz liepc ngaengc waac naaiv saauv maiv hingh oc. Mbuo mingh Costco mbuo yaac zuqc maaih liepc ngaengc waac. Mbuo haaix nyungc baac oix zuqc maaih liepc ngaengc waac nzengc. Yie saauv maiv hingh nyei, maaih ziex nyungc contract, maaih ziex nyungc covenant liepc ngaengc waac. Hnangv nor naaic mbuo nyei jiu-baang yaac daaih maaih liepc ngaengc waac weic zuqc Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo oc. Hnangv nor mbuo jiu-baang nyei liepc ngaengc waac naaic haaix nyungc oc? Mbuo daaih naaiv mbuo doqc taux hiuv jiu-baang mienh oc, maaih biei joux liepc ngaengc waac yiem mbuo jiu-baang. Mv deix biei joux liepc ngaengc waac nor, mbuo laengz jienv gorngv mbuo naaic benx mv guanh mienh. Mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, duqv zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo yaac duqv ziepc liuz wuom nyei leiz. Mbuo a'hneiv nyei benx Cross Point mienh nyei jiu-baang, benx mv guanh mienh. Liuz mbuo daaih benx mv guanh mienh naaiv weic zuqc mbuo ganh ginv daaih, mv zeiz mienh aapv, mv zeiz mienh yuoqc, mv zeiz nor, mv baac yie ginv daaih benx mv guanh mienh. Daaih zoux mv guanh mienh naaiv oc, weic zuqc mbuo buatc, mbuo sienx gorngv mbuo zaah liuz oc, mbuo mangc liuz ganh norm dorngx aqv oc, mbuo gorngv naaiv horpc Tin-Hungh nyei za'eix nyei, yie se daaih. Weic naaiv nor mbuo mouz laanh mbuo benx jiu-baang mienh yiem naaiv nor, mbuo zuqc liepc mv deix biei joux liepc ngaengc waac, yie caux mbuo liepc, caux Tin-Hungh liepc. Mv zeiz gorngv mbuo ganh hnangv, yie yaac fih hnangv nyei, yie liepc bun mbuo hnangv nor. Da'yietv nyungc liepc ngaengc waac gorngv yie laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Da'yietv oc, mbuo hnangv nor goux mbuo nyei jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix. Mbuo zuqc benx oc yietc norm sin nyei mienh oc, oix zuqc mbuoqc Yesu zoux m'nqorngv nyei mienh oc. Hnangv nor nor mbuo hnangv nor zoux oc, yiem mbuo zoux nyei sic bun laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh fu-sux laanh. Mv deix naaiv mbuo zoux naaic bun mbuo jiu-baang haih horpc fim dongh eix oc. Maaih leiz gorngv mbuo daaih taux naaiv jiu-baang, mbuo mv zeiz hnamv taux mbuo nza'hmien buonc, mv baac mbuo hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mangc gaax yie hnangv haaix hnamv mienh, yie hnangv haaix tengx nyungc mienh. Mv zeiz gorngv mangc gaax norm jiu-baang mienh hnangv nor tengx duqv yie, mv baac naaic gaax yie hnangv nor tengx duqv norm jiu-baang mienh. Mbuo zoux mbuo nyei buonc hnangv da'yietv nyungc hnangv nor, laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix fai gorngv dongh diuc hnyouv oc. Yiem mbuo zoux nyei sic bun laanh haih hnamv laanh. Yiem mbuo gorngv nyei oc, gorngv zien waac, mv zeiz gorngv waac-huv. Gorngv zien waac weic hnamv, mv zeiz gorngv waac-huv. Naaiv naaic yietc nyungc hnangv nor, waac-huv caux zien waac hnangv. Zien waac haaix nyungc meih hiuv duqv nor, meih gorngv mbuox mienh hnangv nor, hnangv nor daaih gorngv duqv nyei oc. Mv baac nyungc zeiv hnangv mbuo jiu-baang mienh oc, yie gorngv mbuox meih oc, mv baac meih mv duqv gorngv mbuox haaix dauh oc. Meih gorngv mbuox liuz mienh oc, meih mv haih gorngv mbuox mienh nor. Zeiz yaac maaih nyungc baav naaic mienh gorngv liuz mbuox meih, meih mv horpc zuqc gorngv mbuox haaix dauh, yie hiuv duqv naaic nyei. Mv baac se gorngv meih gorngv nor, haaix dauh gorngv haaix nyungc, meih zuqc haih gorngv duqv dauh mienh gorngv nyei. Mv zeiz nor meih mv hiuv duqv dauh mienh gorngv nor, benx waac-huv douc mingh hnangv. So yie gorngv haaix nyungc mbuox mbuo, yie gorngv yie mv daan gorngv bun mienh mangc duqv yie gorngv, muangx duqv yie gorngv, muangx duqv yie njaaux, mbuo nzuonx mingh mbuo zaah duqv yie njaaux, mangc gaax Ging-Sou yie njaaux jauv bun mbuo zimh mangc duqv nzengc. Yie gorngv nyei naaic mbuo nzuonx mingh mbuo mangc duqv nyei. So mbuo haih gorngv mbuox mienh naaic, mbuo haih hnangv nor. Baulo ninh njaaux taux ninh gorngv maaih deix mienh gorngv taux mv deix i dauh sieqv dorn mv horpc doic, mv dauh mienh gorngv hnangv nor hnangv nor gorngv. Liuz ninh mbuox deix sieqv dorn, mv dauh mienh gorngv mbuox yie gorngv mbuo i dauh mv horpc doic, zeiz nyei fai? So mbuo mv horpc doic, mbuo zuqc horpc doic weic zuqc mv dauh mienh gorngv mbuox yie. Baulo mv zeiz gorngv yie haiz mienh gorngv. Meih haiz mienh gorngv naaic zien fai mv zien? Mienh gorngv mbuox yie, yie haiz mienh, yie hiuv duqv haaix nyungc nor, yie naaic mienh da'yietv joux waac haaix dauh gorngv. So mbuo mv haih gorngv duqv dauh mienh haaix dauh gorngv nor, mbuo zungv mv haih mbuox dauh mienh, dorh mbuo jiu-baang mienh mv haih gorngv mbuox ninh gorngv haaix dauh nor, mbuo fungc gorngv naaic. Mbuo oix goux jiu-baang dongh diuc hnyouv naaic, mbuo zuqc simv nqoi waac-huv nyei sic. Waac-huv naaic mv maaih haaix nyungc. Ging-Sou gorngv mbuo nyei mbietc naaic diemv jienv deic nyuoqc nyei douz. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yaakopv gorngv mbuo nyei mbietc naaic diemv jienv deic nyuoqc douz nyei. Mbietc naaiv hnangv douz nor, gunv jienv nyei douz nor, zouv hnaangx nyanc, Niouv ziqc daaih gunv jienv douz zorqv hnaangx nyanc bun mbuo jorm, bun mbuo longx gorqv, mv gunv nyei mbietc nor, zieqc wuov lomc, zieqc mbuo nyei saengv orqc, zieqc camv gorx liuz ih zanc duih mbiungc daaih, biauv mbaang nzengc weic zuqc mv maaih ndiangx torngv deix loc, loc njiec biauv waaic nzengc. Jiu-baang aac hnangv nor, se gorngv waac-huv nyei sic mbietc diemv jienv deic nyuoqc douz orqc, yiem mbuo jiu-baang orqc, hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo oix ginv daaih wuov deix, mbuo buangv hnyouv daaih dorh. Se gorngv mbuo mv haih daaih wuov deix, mbuo gorngv zaqc, mbuo zoux hnyouv daaih duqv mi'aqv. Yie naaic hnangv yie gorngv nor, naaic mv zeiz gorngv mienh gorngv mbuox liuz yie naaic yie ndortv hnyouv fai hnangv nor, mv zeiz orqc. Mv baac mv duqv cuotv mingh gorngv ganh nyungc dongh mv zeiz jauv sic. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, jouh joux meih gorngv nyei hienh mbienx waac meih zuqc ndaam-dorng. Naaic hnangv nor nyei, meih nyei nzuih gorngv cuotv naaic meih zuqc ndaam-dorng oc. Mienh cuotv mingh naaic oc, yie mv gorngv jiex gorngv, ov, hnangv nor mv zeiz nyei sic naaic yie mv gorngv taux oc. Ninh mbuo ginv mingh, ninh mbuo ginv mingh mi'aqv. Mv zeiz taux nyei gong oc, mv zeiz naaiv goux nyei gong. Mv baac corc mv oix daaih naaiv mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh mv oix daaih naaic, mbuo gorngv zaqc gorngv yie mv mingh aqv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv lorqc, yie mv oix ei. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh oc, o, yie mv oix mingh naaic weic zuqc mienh caaiv zuqc nyei zaux. Yie mbuo jiu-baang oc, mv oix daaih, mv duqv daaih, daaih yietc nyungc oc, mv baac gorngv mienh caaiv zuqc nyei zaux mv oix daaih. Maaih deix mienh mv oix daaih naaiv, ninh gorngv mienh nanv ninh mbuo buoz. Yie gorngv, maaih mienh naaiv camv naaiv, mienh nanv zuqc meih buoz mv daaih naaic hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv mv daaih naaiv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mienh zunh daaih yie mv muangx longx, muangx dorngc nyei waac. Haiz ninh hnangv nor gorngv zuqc. Yie naaiv nor, zorqv mbuo mv muangx longx, mbuo nzuonx mingh muangx oc, internet, nzuonx mingh muangx ziex nyungc. Muangx longx gaax gengh hnangv nor nyei fai? Zorqv gengh hnangv nor meih mv bieqc hnyouv, meih gunv daaih naaic taux yie oc, fai naaic haaix dauh jiu-baang mienh. Mv dungx goiv gorngv daaih dongh mv zeiz sic. Hnangv jaax yie maa gorngv nor, yie jiu-baang naaic hnangv nor, maaih ziex muonz mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh mbuo, ziex muonz mbuo buonv njormh mbuo daux gaux weic yie nyei fai? Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, ziex muonz yie buonv njormh yie daux gaux weic mbuo. Mv daaih gorngv weic mbuo hnangv, buonv buonc mbuo weic jienv nyei. Yie mv hiuv duqv haaix nyungc qiemx zuqc haaix nyungc oc. Mv baac yietc nyungc yie daux gaux bun mbuo naaic weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo mv maaih zinh nyaanh longc fai oc, mv baac mbuo hnamv Tin-Hungh, hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo nyei maengc naaic gengh buangv nyei maengc. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baengc yiem mbuo nyei maengc fai oc, mbuo hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nor, mbuo nyei maengc gengh maaih lamh orn-lorqc, maaih baengh orn yiem dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor oc. Cau fiem taux, maaih deix gorngv mv zeiz hnangv nor naaic, haaix jiex naaic taux faam nziex nor wuov oc. Hiuv duqv nyic faah ziepc hnyangx. Zorqv meih yiem mbuo hnyouv mbuo hnamv gaax, ninh naaiv ninh gorngv haaix nyungc daaih heuc yie zoux dongh wuov gengh oix baac baac hoic yie. Mbuo maaih ziex dauh mbuo hiuv duqv nyei doic nor, deix baav hnangv nor zoux lorqc, heuc mbuo zoux nyungc daaih hoic mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei jaa mbaaix, bun mbuo nyei hmuangv doic mbaaix, bun mbuo nyei ziex nyungc zoux hnangv nor hoic mbuo maaih nyei. Maaih mienh dongh maaih nyungc doic, ninh mbuo yaac caux nyungc doic nyei. Mv baac nyei hnyouv yie hnamv taux yie zaah taux yie ganh nyei maengc, yie gorngv tov Ziouv zaah nyei maengc, zaah nyei hnyouv mangc gaax. Jiex daaih naaiv oc, nyei ziangh hoc naaiv caux mbuo naaiv, maaih haaix nyungc yie gorngv daaih oix bun mbuo hnangv nor duqv hoic nyei fai? Yie hnamv cuotv oc. Yie njaaux taux Tin-Hungh waac, yie mbuox mbuo gan longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh. Hnangv nor zorqv faam nziex haiz yie njaaux taux naaiv deix jauv maaih jiu tong, ninh gorngv, o, ninh gorngv mbuo zuqc liepc nyungc ngaengc waac naaiv, ninh nyungc-nyungc ninh gorngv daaih jiex daaih mv deix ziex hnyangx naaiv ninh hnamv daaih longx nyei bun yie nyei, daaih naaiv yaac daaih benx longx nyei sic, ninh hnangv nor hnamv taux. Hnangv butv nauz ninh gorngv, zinh ndaangc ninh mbuo faix nyei zungv buatc yie nyei niaa, mv baac nyungc-nyungc buatc nor ninh buatc ninh mv hnamv haaix nyungc, buatc haaix nyungc mv benx nyei sic ninh mv gorngv heuc yie zoux niaa, ninh zoux naaic kungx longx nyei sic hnangv. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux, o, naaic yie mbuo maaih jiu tong nyei, daaih ninh hnamv naaiv longx nyei sic mbuo zoux nyei. Mv baac mbuo maaih deix mbuo mv hiuv duqv oc, weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong. Deix baav mbuo caux yie mv maaih jiu tong, mbuo caux Tin-Hungh mv maaih jiu tong oc. Mbuo haiz deix mv zien jaav nyei, mbuo gorngv, o, naaiv daaih hnangv nor. Mbuo muangx jaav nyei jauv gauh camv daaih muangx zien nyei waac. Mv baac zorqv mbuo zaah longx deix mbuo mangc taux naaiv, mbuo liepc ngaengc waac yietc nyungc naaic, mbuo gorngv zien nyei, jaav nyei jauv naaic mv zeiz oc. Waac-huv maaih leiz gorngv, mv zeiz jauv naaic haaix dauh gorngv taux mbuox mbuo oc, mv zeiz jauv mbuo gorngv dingh duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor niaa, mbuo mv zuqc aengx gorngv, yie mv hiuv duqv, fai yie mv haih dau meih lorqc. Mbuo hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic, weic mbuo hiuv duqv jiu-baang mouz deic, mbuo hiuv duqv jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang haaix nyungc, jiu-baang mouz deic, jiu-baang liepc ngaengc waac, mbuo haih gorngv dangv jienv oc. Mv maaih haaix nyungc zieqc jiu-baang oc, zieqc lomc, hiaangx jiex, waaic jiex, buov waaic jiex, douz dongh mv gunv nyei douz oc, waac-huv nyei jauv. Mbuo mv haih gunv mienh nzuih, mv baac mbuo haih goux jienv mbuo nyei ganh nzuih, goux jienv mbuo jiu-baang. Mbuo haiz mv benx nyei sic naaic, mbuo hiuv duqv nyei, Ging-Sou ninh gorngv mbuo hiuv duqv zuqc nyei mbuo mv zoux yaac benx zuiz. Oc, joux-joux waac mbuo gorngv oc, joux-joux waac mbuo gorngv mbuo zuqc ndaam-dorng, mv baac mbuo hiuv duqv zuqc nyei mbuo mv zoux benx zuiz, mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei. Weic zuqc hnangv nor mbuo hiuv duqv mienh gorngv dorngc nyei mbuo mv zoux mv dangv haaix nyungc oc, mbuo maaih buonc. Siouv gaengh mienh mbuo jangx duqv haav, meih mbuo benx siouv gaengh nyei mienh, mbuo donv liuz mienh mv muangx, mienh ganh ndaam-dorng, mv baac mbuo mv donv, mbuo maaih buonc. Zorqv mbuo haiz haaix dauh doic gorngv, o, mv zeiz jauv yaac aav oc, mbuo gorngv, o, yie mv haiz hnangv nor, mv zeiz jauv yaac aav naaic, meih goiv gorngv hnangv, meih pienx Tin-Hungh nyei waac, meih pienx douz douc waac nyei mienh. Meih zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Horpc zuqc nor mbuo hnangv nor mbuox ninh mbuo oc. Mv zeiz gorngv, mbuo aengx zorqv deix zaangh daaih bun ninh mbuo zoi bieqc ninh mbuo douz mingh oc, aengx cuoqv ninh mbuo qiex jiez. O, naaic ninh daaih gorngv daaih hnangv nor nor maah. Yiem mbuo muangx caux mbuoqc Tin-Hungh nyei oc. Naaiv da'yietv nyungc mbuo laengz naaic hnangv nor, mbuo laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, yie laengz juangc jienv zoux yie nyei buonc gong yiem jiu-baang. Naaiv haaix nyungc buonc gong oc? Tengx daux gaux, mouz laanh mienh haih zoux. Kuinx mienh daaih sienx Tin-Hungh, mouz laanh mienh haih mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, weic longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic mbuo ceix jiu-baang oc. Naaiv Ging-Sou buangv nzengc nyei aqv. Se gorngv yie saauv taux naaic, mbuo mangc oc, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 1 yiemc, 5 zaang 16 yiemc, Lugaa Sou 14 zaang 23 yiemc, Matv^tai Sou 28 zaang, Maako Sou 16 zaang, Yo^han Sou 20 zaang, Gong-Zoh Sou 1 zaang, Lomaa Sou 15 zaang, buangv nzengc oc. Ninh gorngv taux heuc mbuo, mbuo naaic daux gaux naaic heuc mv duqv dingh liouh. Daux gaux weic jien fouv, weic dorh jiu-baang mienh, weic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Mouz laanh mienh haih zoux buonc jiu-baang nyei gong. Se gorngv mbuo mv duqv zoux diuh nyungc fai oc, mv baac mbuo duqv yietc nyungc mbuo haih zoux naaic, mouz laanh mienh haih zoux naaic, daux gaux weic jiu-baang. Hnangv yie gorngv nor, mbuo daux gaux weic mbuo zuqc doz mienh, bun ninh haih gan longx Tin-Hungh, bun ninh haih hiuv haih hnamv ei Tin-Hungh, bun dangv jienv bun ninh mv duqv zoux haaix nyungc, goux jienv ninh nyei maengc, bun ninh mv duqv zoux haaix nyungc daaih bun mienh haih daanh. Mbuo daux gaux weic naaic hnangv nor nyei fai gorngv, o, mangc mv duqv mienh daanh deix ninh zungv gauh longx oc. Yie daaih mv maaih dauh mienh hnangv nor hnamv lorqc. Mv daaih mienh daanh yie caux jienv ninh daanh nor. Mienh gorngv deix jaav caux jienv gorngv jaav nor. Yie sienx gorngv yiem naaiv jiu-baang mbuo buatc taux ndongc naaiv lauh naaiv, naaiv daaih mbuo mv maaih hnangv nor hnamv lorqc. Mv baac maaih mienh haih hnangv nor nyei oc. Naaiv jienv nyei mbuo oix zuqc daux gaux, oix zuqc kuinx mienh sienx Tin-Hungh, oix zuqc longc Tin-Hungh bun zingh nyeic. Naaiv mbuo laengz juangc jienv zoux buonc jiu-baang gong, mbuo mv haih zueiz naaiv nyei. Mbuo mv haih zueiz naaiv yietc hnyangx jiex hnyangx jiex hnyangx, mbuo mv zoux nyungc weic Tin-Hungh. Haaix dauh haih mingh mbuox mienh nyei, jiez gorn mbuox mbuo nyei hmuangv doic taux Tin-Hungh jauv, jiez gorn mbuox mbuo nyei ga'hlen nyei doic, laangz zong doic, gorngv taux mbuo nyei zingh ginx oc. Da'yietv mbuo ganh ziangh ei jienv Tin-Hungh, liuz mbuo mbuox mienh gorngv ziangh ei Tin-Hungh naaic hnangv nor ziangh. Mbuo nyei maengc hnangv nor. Da'faam nyungc laengz ngaengc waac oc, laengz tengx jienv zoux jiu-baang nyei gong hnangv nor, yiem longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic tengx zuangx mienh oc. Haaix nyungc oc, meih haih zoux oc, Tin-Hungh heuc meih zoux oc, mv zuqc mienh gorngv taux. Nduqc norm zanc naaiv mbuo buatc oc, daaih nziouv deix oc, ndiangx-normh buonc bieqc naaiv camv gorqv, mbuo mv zuqc huaang zaang taux daaih zaih gorqv, daaih nziouv deix dingc puotv ndiangx-normh maah. Naaic yaac Tin-Hungh gong oc. Mbuo daaih nziouv deix zoux diuh nyungc oc, naaic mbuo mv zuqc nyei. Mbuo mangc taux daaih cuotv maengx mbuo buatc zeiv ndui-ndui oc, mbuo tengx nzaaux dangh maah. Naaic mv zuqc mienh oix zuqc paaiv gorngv zuqc zoux, zoux Tin-Hungh bou nyei gong naaic mv zuqc mienh gorngv taux. Naaiv naaic mbuo, naaiv benx ziangh Singx Lingh nyei biouv yiem mbuo nyei maengc nyei. Mbuo maaih nyei zingh nyeic mv fih hnangv oc, mbuo zoux nyei mv fih hnangv. Maaih deix haih baaux nzung, deix baav mbuo gox mbuo mv maaih qiex oc, mbuo yietc liuz mv haih baaux nzung. Naaic mv zeiz gorngv meih mv zoux Tin-Hungh gong. Meih haih zoux diuh nyungc oc, mienh butv baengc naaic meih mingh taux meih zuqc baaux nzung nyei, mv zuqc oc, meih dorh meih m'zing mingh mangc mienh, daux gaux weic mienh, kuinx mienh. Mienh butv baengc oc, zouv donx hnaangx bun mienh, meih longc buoz zoux, mv zeiz gorngv longc qiex, meih yaac zoux Tin-Hungh gong fih hnangv nyei. Mv zuqc mienh buatc oc, meih gem jienv zoux, Tin-Hungh yaac zungv hiuv duqv meih zoux nyei. Mv baac mbuo maaih ziex dauh mbuo bueix ndie-sai biauv ziex nzunc oc, maaih deix mienh 17 hnyangx zungv mv buatc ziex nzunc. Mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh nyei gong naaic mbuo mouz laanh mienh haih zoux nyei, mv zuqc mienh nyei. Yie maaih mbuo nyei douc waac finx oc, heuc mbuox mbuo. Maaih mienh heuc taux mbuox mbuo naaic, mbuo mv zuqc gorngv, mv haiz zuqc doz mienh mbuox yie gorngv dauh mienh zuqc mingh mangc aqv. Mv zuqc mienh mbuox lorqc, mbuo sienx Yesu mienh zeiz nyei haah. Sienx Yesu mienh naaic mbuo haiz gorngv mbuo mv longx yiem ndie-sai biauv mbuo mingh mangc duqv mi'aqv. Yie nor mbuo laengz tengx zoux jiu-baang gong naaic, yiem zunh doz nyei mienh njaaux nyei waac, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux naaic, yaac benx nyungc gong mbuo zoux oc. Mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux nyei. Ninh njaaux liuz mbuo haiz liuz mbuo ei jienv zoux, mbuo aengx njaaux mienh. Naaic yaac benx zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Mienh njaaux liuz mbuo, mbuo aengx njaaux mienh naaic hnangv nor nyei. Mbuo hnamv duqv zaqc nyei, mbuo nyei zingh nyeic naaic mbuo mv njaaux mienh oc. Mbuo haih zuangx ga'naaiv oc, mbuo mv njaaux mbuo fu'jueiv zuangx oc, ndortv mi'aqv. Yie mbuo haih gorngv mienh waac nyei oc, mv njaaux nyei fu'jueiv gorngv mienh waac za'naaic ndortv mi'aqv. Mbuo maaih ziex nyungc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic oc, mbuo mv longc daaih tengx jienv mienh, za'naaic ndortv mi'aqv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Hnangv nor jangx mbuo buatc wuov charity faix nyei ninh yienx nzung oc, mbuo maaih deix mbuo zungv daaih baaux jienv nzung mbuo mv mangc oc. Fongc horc nzung yietc zuangx jiu-baang wuov, yie gorngv yie naaiv mingh nor norm buoqc zaangc heuc ninh nyienz nor, ninh gorngv, o, ninh bueix, ninh cau fiem haic, ninh hnamv taux. Yie gorngv lunx nyei mv baac meih zuqc longc. Zorqv meih haih zatv nor meih zuqc zatv weic Tin-Hungh. Zorqv ninh mv zatv nor, zoux douc nor ninh ndortv mi'aqv. Ninh hiuv duqv gorngv naaic longc Tin-Hungh bun daaih zoux hnyouv oc. Mbuo buatc maaih deix mienh mv zatv weic Tin-Hungh, mingh zatv weic mienh tinx, zeiz hnangv. Longc dorngc zingh nyeic mi'aqv. Nyei sieqv ninh gorngv meih haih zatv gorngv ih zanc naaiv mienh tinx nor, ninh haih zatv, hnangv ninh zatv dorngc nor, zatv bun mienh tinx nor gengh kuh muangx gorngv fungc aqv. Mv baac ninh mv zeiz zatv bun mienh tinx oc, longc dorngc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Mv baac longc daaih zatv daaih bun mienh gorngv yietc zuangx jiu-baang, mbuo lomh nzoih mangc gaax, naaiv baamh gen maaih baengh orn, maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo? Zinh nyaanh maaih camv yaac mv haih tengx duqv mbuo. Mv baac zorqv mbuo hmuangv doic horpc fim dongh eix, zorqv mbuo gan longx Tin-Hungh naaic maaih baengh orn jiex. Naaic mv benx oc, mbuo longc, hnangv gorngv longc meih maaih nyei zingh nyeic weic Tin-Hungh. Maaih camv gorngv yie naaic, yie mv haih zoux la'hangx nyei mienh oc. Mv baac zorqv mienh butv baengc mbuo zoux la'hangx nyei mienh naaic, tengx ninh mbuo naaic gengh longx gorngv mv fungc aqv. Mbuo mingh mangc naaic, zoux hnyouv jangv, zoux hnyouv ndaauv naaic maaih ziex nyungc. Mbuo haih zoux ziex nyungc zingh nyeic. Mbuo nyei maengc nor, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo hnyouv oc, mbuo zoux nyei naaic, mbuo buatc taux nyungc-nyungc yiem naaiv jiu-baang nor, camv nyei mbuo gorngv laaic duqv. Hnangv yie gorngv yiem naaiv jiu-baang nor, zorqv mbuo mangc daaih mbuo haih zoux haaix nyungc gong naaic, mangc mv duqv mbuo tengx jienv zoux gorngv mv fungc aqv. Mv baac mbuo nyei maengc oix zuqc benx ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nyei maengc. Yiem naaiv zoux nyei, cuotv ga'nyiec mingh nyei maengc yaac zuqc fih hnangv. Mv zeiz gorngv mienh mangc buatc fangx nangh gorngv mv dauh mienh buatc hnangv nor zoux nyei, cuotv ga'nyiec mingh haiz mienh hnangv nor zoux, ninh mbuo maengc mv doix-diuc. Mv zeiz hnangv nor. Hnangv nor ninh gorngv norm jiu-baang oc, ninh mbuo daaih beih zaqc hnyouv njuotv yiem naaic haiz ninh gorngv hnangv nor, cuotv mingh mv zeiz hnangv nor. Yie gengh longc nyei qaqv, longc za'eix, longc banh zeic nyei, weic zuqc mv daaih gorngv yiem mbuo zuangx hmien, yiem nyei sieqv, yiem nyei auv oc. Dongh yie mbuo hoqc taux nyei jauv, dongh yie hiuv duqv nyei jauv, yie mv daaih gorngv mbuox mbuo, mv baac yie gengh oix zoux nyei, weic zuqc mv zeiz nor haaix dauh gorngv yie benx beih zaqc hnyouv njuotv hlo jiex wuov dauh nyei auv oc. Zorqv yie gorngv mbuox mbuo, oix zuqc hnangv nor hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh weic Tin-Hungh, yie nzuonx mingh hnangv nor ziangh, nyei auv gorngv, meih dauh lov beih zaqc hnyouv njuotv hlo jiex wuov dauh. Nyei fu'jueiv buatc nor, ninh gorngv, naaiv hnangv nor. Nyei die nyei maa gorngv, o, ninh dauh lov zaqc hnangv nor nor maah. Ninh daaih sing taux mbuo, ninh daaih hnangv nor lorqc. Weic naaiv oc, mbuo ziangh mbuo zoux nyei naaic oix zuqc doix-diuc. Yie haaix zanc naaic baac oix zuqc benx yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo yiem naaiv naaic hnangv nor, ninh mbuo yiem ziex norm deic-bung naaic, ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh njaaux doz yiem naaiv naaic, ninh mbuo gengh njaaux ei Ziouv nyei waac nyei. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv ei Ziouv nyei waac nyei mienh mv bun njaaux. Weic zuqc mv zeiz gorngv njaaux dorngc mienh zeiz, mv baac gamh nziex mv njaaux zien leiz yaac mv bun njaaux oc. So yie naaiv njaaux mienh zuqc maaih jaaiv maaih mbungv souv yiem zien leiz, yaac njaaux zien leiz yaac ziangh ei zien leiz. Weic zuqc yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv, naaic mbuo nyei naaic yie mbuo zaah liuz ei zien leiz njaaux nyei. Mbuo nyei jiu-baang naaiv ninh hiuv taux gorngv zien leiz Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, hnangv wuov nor gorngv. Mbuo mv baac aaux Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv pien Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv pien Tin-Hungh nyei waac. Naaic nyei gong oc, mbuo taux mbuo, mbuo hnangv nyei, mbuo haih tongx nimc mbuo nyei zunh doz mienh nyei, haih taaih mbuo zunh doz mienh, haih zieqv duqv zunh doz mienh, zorqv mbuo zunh doz mienh kungx aaux Tin-Hungh nyei waac, kungx pien Tin-Hungh nyei waac, kungx pien Tin-Hungh nyei waac. Gorngv yietc nyungc cuotv daaih mingh zoux ganh nyungc. Maaih mienh oix gan daaih nyungc mienh oc. Haaix nyungc mienh oix muangx gorngv haaix nyungc ninh mbuo oix muangx nyei. Mv baac yie sienx gorngv mbuo zorqv mbuo zaah Tin-Hungh nyei waac mienh mv zeiz dongh nyungc mienh. Mbuo oix ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Nqa'haav laai da'feix nyungc liepc ngaengc waac, yie laengz tengx jiu-baang zoux goux longx mengh dauh. Maaih haaix nyungc maa gorngv taux oc, naaiv mv zeiz nyei mengh dauh oc. Jiu-baang nyei mengh dauh se Tin-Hungh nyei mengh dauh, weic zuqc Tin-Hungh se zoux jiu-baang nyei Ziouv. Yie laengz goux longx jiu-baang nyei mengh dauh hnangv nor goux oc, ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc. Ih hnoi oc, mv sienx Tin-Hungh mienh mingh ndau huox buangh zuqc mbuo, doix jienv buoqc zaangc ziangh hoc buatc mbuo yiem wuov oc, mbuo nyei mengh dauh, mbuo nyei jiu-baang mengh dauh ndortv nzengc mi'aqv. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz. Ih hnoi mbuo mv zeiz mingh buoqc zaangc, guai daaih naaiv ziouc hnyungv. Weic zuqc mbuo mv ziepc zuoqv mingh buoqc zaangc oc, mbuo yiem naaiv ziouc hnyungv oc, mbuo mv zeiz mingh buoqc zaangc nyei mienh. Yietc nyungc mbuo liepc ngaengc waac gorngv ziepc zuoqv nyei goux longx Tin-Hungh mengh dauh naaic, mbuo buoqc zaangc oc, yie hiuv duqv nyei oc, mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc jiepv sic nyei jauv. Maaih deix baengc nyei jauv, maaih deix ziex nyungc jiepv sic jauv, mienh gox nyei jauv ziex nyungc oc, ninh mv haih zanc-zanc daaih lorqc. Mv baac zorqv mbuo kungx nyei, mbuo ginv oc, dongh bun buoqc zaangc benx da'yietv jiex nyungc. Da'nyeic nyungc oc, yie laengz goux jiu-baang nyei mengh dauh naaic, yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix sienx Giduc nyei mienh, puix kuv fienx, puix sienx Yesu nyei mienh. Mbuo nyei maengc mbuo zaah gaax, yie zoux naaiv puix sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei fai nyei? Yie buangh zuqc nyungc-nyungc yie gorngv nzengc mbuox mbuo mi'aqv oc. Yie mingh taux wuov maaiz ga'naaiv, janx nyei nyaanh guaih lorngx jienv ga'ndiev. Yie gorngv yie puix sienx Tin-Hungh mienh oc, yie mv longc naaic nyaanh. Maaih deix mienh gorngv, O, naaic Tin-Hungh ceix fuqv. Jiex jaang yietc mouh yietc setv dongh yie qiemx zuqc longc nyei deix nyaanh fapv jienv ga'ndiev, mv baac naaic automatic nyaanh njiec mingh oc. Naaic mienh nyei nyaanh la'kuqv mingh hnangv. Yie gorngv naaic mv zeiz nyaanh zorqv mingh cunv janx, janx zungv mv hiuv duqv haaix nor zoux. Mienh nor ninh daaih zorqv dapv jienv ninh mbuo nyaanh mingh duqv mi'aqv oc. Mv baac yie mv zoux weic zuqc mv maaih dauh buatc lorqc. Mv baac yie hiuv duqv nyei ni. Haaix zanc yie longc norm jaa-sic ninh hiuv duqv naaic yie zoux zaqc nimc daaih. Yie maaiz ga'naaiv oc, an nyei biauv mbui, douz zieqc biauv mbui nor wuov, mingh taux heuc janx bun daaih. Janx oc heuc nyei dorn bun nyaanh. Janx gorngv naaic meih bun mi'aqv. Nyei dorn dorh jienv ga'naaiv cuotv daaih mv bun nyaanh. Yie gorngv, O, dorn aac, yie mv bun niaa. Yie bieqc gu'nyuoz mingh, yie gorngv mbuox ninh mv bun nyaanh, buatc mienh zueiz jienv huaav muangx. Ninh gorngv, Mienh nor gorngv meih bun nyaanh mi'aqv naaic, zungv a'hneiv gorngv dorh jienv nzuonx aqv. Meih gorngv meih mv bun nyaanh, meih jauv nyaanh nzuonx, laengz zingh haic meih hnangv naaiv zoux. Ninh mbuo mv buatc jiex nqorngv-jieqv mienh oc, yiem maengx wuov, mv baac buatc nzunc hnangv nor, ninh gorngv, Ov, naaic daaih sienx Tin-Hungh mienh. Naaic mv jienv ninh mbuo buatc mv buatc oc, nyei dorn ninh hiuv duqv nyei, weic zuqc yie mingh maengx nyei ziangh hoc nyei dorn caux yie mingh, ninh hiuv duqv yie mv bun nyaanh. Mv baac Janx gorngv yie bun nyaanh mienh nyei dorn dorh jienv cuotv oc, yie dorh jienv nyaanh nzuonx mingh mbiaac jienv biauv bieqc mingh bun nyaanh Janx liuz. Nyei dorn ninh hiuv duqv nyei, gorngv naaic ninh die mv zeiz nimc naaic daaih. Mienh mv buatc taux oc, yaac mv jienv taux oc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Yie gorngv nyei eix leiz naaic ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien oc, yiem mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zoux puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou hnangv nor njaaux oc, mv gunv maiv dauh buatc mbuo zuqc ziangh hnangv nor. Yiem fongc horc mbuo nyei ziangh maengc oc, nqa'haav laai nyungc, laengz tengx jiu-baang goux longx jiu-baang naaic, longx, yiem fongc horc ziangh maengc, ziangh hoc, zingh ginx, zinh zoih bun Tin-Hungh. Naaiv zungv mbuo mangc nor, Hipv^lu Sou da'10 zaang 25 yiemc, Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc, Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang da'2 yiemc. Hnamv mbuo ei jienv zoux oc, fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh. Mbuo zinh zoih oc, laengz zingh gorngv taux naaic, laengz zingh mbuo jiu-baang mbuo fongc horc. Mbuo fongc horc naaic maiv dauh hiuv oc. Mbuo bungx nqoi bun, mbuo bungx kuang zungv hiuv duqv, mbuo bun mbuo nqoi hnyouv nqoi eix nyei bun. Yiem naaiv jiu-baang mienh naaic maiv haih hiuv duqv mbuo fongc horc mbu'ziex. Yiem naaiv jiu-baang mbuo haiz taux yie njaaux taux fongc horc nyei jauv zoqc gorqv oc, weic zuqc hnyungv oc. Mv baac mbuo haiz yie njaaux taux weic hiuv, weic hnamv, weic ei Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh, fongc horc jauv naaic benx nqa'haav laai nyungc mbuo zoux. Mbuo fongc horc mbuo ziangh hoc, fongc horc mbuo zingh ginx, fongc horc mbuo ziangh maengc, fongc horc mbuo zinh zoih. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mv ei Tin-Hungh, mv maaih jiu tong liuz heuc mbuo zoux ei, mbuo mv maaih jiu tong heuc mbuo zoux ei, mbuo mv haih zoux. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv hnamv Tin-Hungh, mv haih ei. Naaiv haaix dauh yaac haih zoux zorng-zengx yiem mbuo jiu-baang oc. Yiem naaiv jiu-baang mienh mbuo fongc horc, mbuo ei jienv Tin-Hungh fongc horc mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh, mbuo se zoux. Mbuo mv haih zoux mienh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv ei jienv zoux. Naaic hnangv nor, yiem mbuo maengc naaic mbuo hiuv duqv nyei naaic mengh nyei, mv zuqc gorngv mienh gorngv taux mbuo, mbuo ganh nyei maengc yaac zoux zorng-zengx nuqv taux mbuo. Ging-Sou ninh gorngv mbuo kauv mbuo ganh nyei maengc, mbuo hiuv duqv nyei Singx Lingh zoux zorng-zengx nuqv taux mbuo nyei maengc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Weic naaiv oc, mbuo weic haaix nyungc daaih gapv zunv yiem naaiv norm jiu-baang Cross Point oc? Weic nuqv mienh taux ziepc nzaangc jaax, nuqv mienh taux Yesu. Cross ziepc nzaangc jaax, point nuqv mienh taux naaic, bun mienh buatc taux Yesu. Mbuo nuqv taux naaic mv baac mienh mangc taux mbuo nyei maengc, mbuo zoux dang zoux njang aengx taux oc, bun mienh buatc taux Yesu. Mienh mv buatc Tin-Hungh mv baac buatc Tin-Hungh nyei mienh, ninh gorngv, Ov, naaic sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Weic mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh, oix caux ninh maaih jiu tong, mbuo oix hnamv Tin-Hungh, oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo nyei mbuo se daaih maaih naaiv norm jiu-baang. So mbuo mv hnangv nor, mbuo mv zuqc daaih naaiv zoux oc. Mv baac mbuo hnangv nor zoux weic da'naaiv. Yie oc, hnangv yie gorngv nor, yie liepc ngaengc waac bun mbuo nyei jiu-baang oc. Yiem yie jiez gorn mbuo jangx duqv hnangv mbuo doix dauh dauh guanh nor, yie gorngv mbuo yengh liepc ngaengc waac bun mbuo hnangv baeqv mbuo cix youz mbuo fai, mbuo fai gorngv buv nauz mbuo fai domh nauz mbuo fai dongh mbuo dauh gauh dauh guanh mbuo daaih naaiv wuov, mbuo haaix taux yie gorngv mbuox mbuo, nyei maengc yie liuz zunh ei Tin-Hungh nyei waac. Corc yie haaix zanc ninh mv zunh ei Tin-Hungh waac, mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv zorqv cuotv, yie ganh tuix cuotv. Nyei maengc yie gengh oix ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh nyei. Corc yie haaix zanc yie zoux piatv oc, mbuo mv zuqc gorngv taux yie ganh tuix njiec. Yie gorngv naaic mbuox mbuo oc, naaic nyei liepc ngaengc waac hnyangx hnyangx yie gorngv mbuox taux mbuo nyei. Nyei liepc ngaengc waac bun taux mbuo naaic mv daan hnangv oc, mv daan jiex daaih yie gorngv taux mbuo liepc ngaengc waac. Mv baac yiem mbuo jiu-baang mbuo ganh yaac maaih liepc ngaengc waac nyei, nyungc-nyungc maaih liepc ngaengc waac nyei oc. Maaih deix jiex daaih mbuo fiev jienv mbuo liepc ngaengc waac mi'aqv, bun jienv yie oc. Liuz siou jienv lauh gorx zieqv zeiv waaic nzengc mi'aqv. Liuz yie aamx siang liepc ngaengc waac daaih bun mbuo, dongh jang mbuo doqc taux naaiv deix biei nyungc liepc ngaengc waac naaic. Corc mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo zuqc maaih liepc ngaengc waac. Haaix zanc mbuo ziangh mbuo zoux naaic, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, mbuo ziangh mbuo zoux mbuo jangx gorngv, yie caux jiu-baang mienh maaih liepc ngaengc waac. Yie oix zanc-zanc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien, oix ziangh puix Tin-Hungh mienh, oix ziangh horpc Tin-Hungh mienh. Mv gunv yiem haaix baac yie oix ziangh hnangv nor ziangh. Naaiv benx mbuo nyei liepc ngaengc waac hnangv nor oc. Wuov zuqc hnoi mbuo maaih deix hnangv yie gorngv nor, mbuo taux naaiv daaih duqv 17 hnyangx aqv. Maaih deix mbuo gorngv taux daaih duqv 1 hnyangx, maaih deix mbuo gorngv taux daaih mv gaengh lauh. Maaih deix oc, mbuo hiuv duqv yie ziex hnyangx. Mbuo hnamv gaax, corc yiem mbuo maengc mbuo hnamv daaih oc, jang yie naaic liuz mbuo oc, maaih deix hiuv duqv 30 hnyangx. Naaiv naaic se gorngv haih hoic mbuo nor oc, yie fu heuc mbuo zoux. Oc, naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv naaic mv doix-diuc Ging-Sou nyei waac, yie fu heuc mbuo zoux. Naaiv doix-dekc Ging-Sou nyei waac naaiv yie fu heuc mbuo zoux. Naaiv mv doix-diuc Tin-Hungh waac yie fu heuc zoux. Naaiv naaic hnangv nyei, maaih deix ninh mbuo gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx. Maaih deix mv hiuv duqv yie ndongc haaix longx. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc liepc ngaengc waac daaih benx jiu-baang mienh. Gorngv 17 hnyangx oc, maaih deix ninh mv bieqc hnyouv taux. Mv baac se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux, mbuo buatc oc, duqv benx Tin-Hungh jiu-baang mienh, hiuv duqv jiu-baang nyei mouz deic, hiuv liuz jiu-baang nyei liepc ngaengc waac naaic, mbuo zuqc liepc ngaengc waac daaih caux jiu-baang. Naaic zeiz nyei, yie benx gorn mienh, yie a'hneiv gorngv benx gorn mienh, mbuo a'hneiv benx buonc mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Mv baac se gorngv mbuo haaix zanc mbuo mv oix benx buonc mienh, mbuo daaih mv haih, mv zuqc benx buonc mienh. Mbuo haih ginv hnangv nor oc. Naaiv naaic mbuo buatc hnangv nor nyei, benx jiu-baang nyei mienh fai gorngv benx membership naaic benx liepc ngaengc waac nyei mienh. Nyungc-nyungc naaic maaih liepc ngaengc waac, mbuo hiuv duqv nyei oc. Hnangv benx i hmuangv yaac maaih liepc ngaengc waac, benx maaiz biauv yaac liepc ngaengc waac, haaix nyungc maaih liepc ngaengc waac nzengc yiem mbuo deic-bung naaic. Hnangv nor mbuo benx jiu-baang mienh mbuo yaac maaih liepc ngaengc waac. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mbuo maaih gong zoux yiem mbuo liepc ngaengc waac. Mv daan hnangv, yiem nyungc-nyungc maaih liepc ngaengc waac. Hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc nzengc maaih liepc ngaengc waac. Yiem jiu-baang yaac maaih liepc ngaengc waac. Liepc ngaengc waac se benx jiu-baang mienh dimv oc. Liepc ngaengc waac Zeiv Sou naaic gorngv mbuo benx jiu-baang mienh dimv taux mbuo nyei douc waac finx oc, mbuo nyei phone nyei zeiv wuov oc, benx mbuo gorngv mbuo haih jiu tong hnangv. Jiu tong kuaaiv zeiv naaic mv zeiz benx jiu-baang mienh oc. Naaic mbuo haih jiu tong, haaix dauh maaih haaix nyungc sic mbuo haih heuc mbuox ninh mbuo gorngv mbuo maaih sic hnangv. Mv baac zien benx jiu-baang mienh naaic benx liepc ngaengc waac, benx ninh mbuo nyei covenant, church covenant. Naaic meih benx membership naaic hnangv nor oc. Naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaic. Mbuo bieqc hnyouv taux naaic, naaic mbuo zuqc doqc daaih mbuo haiz taux mv deix naaiv dongh mbuo ih hnoi hoqc nyei. Gorngv taux liepc ngaengc waac nqa'haav laai oc, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo benx yietc norm jiu-baang mienh, mbuo mv haih juangc jienv liepc ngaengc waac naaic, mv haih juangc jienv benx jiu-baang oc. Naaic hnangv nor weic zuqc mbuo mv buatc caux, meih hiuv duqv nyei. Ndaangc mbuo buatc mienh maaih i hmuangv oc, ninh mbuo mv buatc caux doic, nzunc ninh mbuo mv haih benx i hmuangv. Jiu-baang mv buatc caux oc, mv haih. Weic naaiv mbuo buatc taux jiu-baang naaic liepc ngaengc waac naaic gengh jienv haic. Gorngv taux naaiv maaih deix ih hnoi deix baav mbuo da'yietv jiex mbuo hiuv taux naaiv oc, gorngv taux liepc ngaengc waac jauv, gorngv taux jiu-baang oix zuqc buatc caux Tin-Hungh nyei waac. Zorqv Ging-Sou hnangv nor gorngv jiu-baang mienh mv buatc caux naaic i diuc hnangv oc. Maaih deix ninh mbuo biaux mingh ninh gorngv, yie mbuo mv oix ei naaic, ninh mbuo mingh ganh norm dorngx dongh yie mbuo oix ei haaix nyungc sueih binc yie mbuo ei. Ging-Sou gorngv zoux naaiv mbuo buatc oc, ndortv mv duqv buatc tin-dorngh guoqv baac ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo daaih duqv nyei, ninh mbuo oix mingh nyungc, ninh mbuo mingh nyungc mi'aqv oc. Fai maaih nyungc mienh ninh haih goiv hnyouv nzuonx daaih gorngv, yie mbuo oix ei Tin-Hungh nyei waac. Naaic ninh hnamv daaih ninh hnamv longx nyei sic bun yie mbuo, ninh njaaux nyei sic naaic buatc doix-diuc Ging-Sou nyei. Ging-Sou daaih yietc mouh se hnangv nor gorngv, yie mbuo oix benx hnangv nor. Naaiv yie mbuo benx nyungc jiu-baang mienh, mbuo hnangv nor benx liepc ngaengc waac yiem mbuo nyei jiu-baang. Naaiv zeiz liepc ngaengc waac bun yie oc. Yie caux mbuo juangc jienv liepc ngaengc waac bun Tin-Hungh gorngv mbuo oix benx guanh mienh hnangv nor, mbuo mangc gaax liepc ngaengc waac hnangv nor oc. Liuz mbuo mangc taux liuz mbuo haih ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Maaih leiz gorngv, da'hnangv mbuo haaix nyungc baac mbuo, janx gorngv mbuo sauh biauv fai gorngv mbuo maaiz biauv yiem oc, janx gorngv yiem duqv biaa dauh mienh hnangv oc, mbuo yiem biaa dauh mienh. Mv baac mbuo dorh juqv dauh daaih yiem oc, zoux douc nor gorngv, o, mbuo mv haih yiem mi'aqv. Mbuo buatc weic zuqc meih mbuo mv ei jienv mbuo laengz nyei liepc ngaengc waac. Gorngv taux naaiv oc, ih hnoi yiem janx nyei jiu-baang oc, camv nyei mbuo qiemx zuqc tengx daux gaux weic janx jiu-baang nyei. Ih hnoi benx ninh mbuo Pastor Bud oc, benx ninh nqa'haav laai wuov hnoi yiem naaiv jiu-baang. Liuz ih hnoi ninh resign oc. Ih hnoi ninh mv zoux zunh doz mienh yiem norm jiu-baang. Liuz ninh mingh ganh norm dorngx zoux jiu-baang, ninh mbuo qiemx zuqc diuh norm dorngx oc. Naaiv naaic hnangv nor, maaih camv nyei maaih ziex diuc jauv nyei mv baac liepc ngaengc waac nyei jauv naaic hnangv nor. Liuz ih zanc naaiv hoc naaiv daaih ninh mbuo gorngv mbuox jiu-baang oc, liuz ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi ninh njaaux taux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc zorqv jiu-baang mv maaih mouz deic oc. Jiu-baang mv juangc norm dorngx mingh. Mbuo nyei jiu-baang yie gorngv mbuo, mbuo hnangv nzangv nor bieqc jienv, mbuo yietc zungv benx norm biauv mienh naaic hnangv yietc norm nzangv nor, domh nzangv mbuo buatc nyei. Mbuo nyei deic-bung wuov zinh ndaangc ninh mbuo, ninh heuc ninh mbuo nyungc nzangv naaiv mbuo buatc bieqc mingh yietc zungv guaaih oc, yietc zungv maaih jienv ga'naaiv guaaih nyei. Mv baac maaih dauh zueiz jienv nqa'haav nqaang mborqv nzox oc, bomh bomh, ninh mborqv yietc nzunc norm bung guaaih, mborqv nzunc norm bung guaaih oc. Naaiv dorh jiu-baang mienh hnangv mborqv nzox mienh nor, bomh bomh bomh, nor mborqv mv bung norm bung guaaih. Mv baac maaih deix mienh bieqc nyei nzangv oc, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo mv oix guaaih, ninh mbuo mv oix nongc naaic ga'naaiv guaaih. Mv baac nyungc nzangv naaic faix gorx yie ndoqc hlen oc, maaih deix mienh corc zorqv ninh mbuo nyei nzangv nyei mv diuh nzangv-mbietc daaih oc, dangv jienv liuz zoux bun wuom ninh mbuo guaaih nyei mienh mv haih, liuz mborqv zuqc doic. Maaih deix mienh yaac zorqv ninh mbuo zaux cuotv ga'nyiec nzangv daaih liuz ndiqv jienv wuom, liuz bun wuov deix guaaih wuov deix kouv gorx, guaaih mv mingh wuov ndaangc. Mv baac sorng mbuo benx jiu-baang mienh oc, mbuo benx norm nzangv nyei mienh. Sorng nzangv haih ndortv, mbuo yietc zungv ndortv oc. Nzangv haih mingh duqv taux dorngx, mbuo yietc zungv taux dorngx. Hnangv nor mouz laanh mienh nyei jiu-baang mienh aah, mbuo oix zuqc buatc caux, oix zuqc mingh wuov bung jauv, oix zuqc juangc jienv guaaih hnangv nor mingh guaaih. Liuz mbuo haih guaaih naaic, bomh bomh naaic Tin-Hungh nyei waac oc. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor ziangh. Tin-Hungh waac mv gorngv, mbuo mv hoic taux mienh. Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, mbuo oix zuqc hnangv nor ei jienv zoux. Hnangv nor mbuo nyei jiu-baang naaic, mv gunv mienh camv mienh zoqc haih dongh diuc hnyouv, weic zuqc mbuo nyei jiu-baang oc, ei jienv Yesu zoux m'nqorngv ziangh, ei jienv m'nqorngv ziangh, ei jienv m'nqorngv zoux oc. Liuz mbuo nyei buoz, hnangv nyei buoz nor, nyei zaux mun daaih haux ei, mv baac mv haih ei, zaux mun gorn nor mbuo simv simv deix. Mv baac se gorngv zaux longx buoz longx naaic, mbuo nyei m'nqorngv-famv gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei daaih ei nzengc wuov zoux. Yesu hnangv nor gorngv oc, mbuo wangc siangx nyei jiu-baang, mbuo daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mv wangc siangx jiu-baang nor, mbuo zoux jiu-baang mv baac mbuo buatc haaix jangx mbuo baaux nzung wuov, maaih njang-laangc nyei jiu-baang oc, mv nyaux yaac mv la'hopv oc, mv zoux nor zuiz jauv, mv zoux, camv gorngv mbuo baaux diuc nzung nor oc. Mbuo oix benx njang-laangc jiu-baang fai mbuo mv gunv oc, mbuo gorngv mbuo zoux jiu-baang baac goiv zoux guanh mienh. Maaih mienh nor sueih binc aqv, mienh camv maiv sueih binc mienh oc. Maaih deix mienh gorngv biauv mienh camv nyei la'hopv deix baac, yie oix biauv maaih mienh camv nyei, biauv yaac fioux nzengc nyei. Hnangv nor naaic gauh kuh yiem. Naaic jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Naaiv mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, liuz mbuo jangx jienv oc, yie naaiv mingh mbuo daux gaux deix weic janx jiu-baang. Yie naaiv mingh yietc hnyangx ninh mbuo yaac mv maaih mienh zunh doz. Ninh mbuo caux gorngv heuc yie guangc deix naaiv mingh tengx ninh mbuo zunh doz nor. Yie gorngv mangc gaax oc, lungh muonz zanc haih tengx duqv nyei, lungh hnoi zanc mangc gaax hnangv nor. Weic zuqc naaiv naaic mv zeiz hungh hec oc. Yaac diuh nyungc naaiv hungh hec nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc taux mienh ziex dauh, ninh mbuo maaih ziex baeqv mienh oc, yietc dauh maaih nyungc, ninh mbuo mv buatc caux Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo hnamv gaax guaih nzangv naaic hnangv naaiv guaih duqv mingh. Meih oix guaih mingh mv bung, Tin-Hungh waac gorngv heuc mingh mv bung, maaih deix gorngv yie guaih mingh mv bung, maaih deix guaih mingh mv bung. Mbuo jiu-baang mbuo gengh zuqc buatc Tin-Hungh waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv mbuo haih zoux. Yiem mbuo jiu-baang naaiv, corc mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo buatc liuz Ging-Sou, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv naaic, mbuo gunv zoux aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv yie a'hneiv nyei mbuo zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mbuo hiuv duqv gorngv naaic yie mv a'hneiv. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv zoux ei jienv mbuo gorngv nyei waac zuqc naaic, mbuo daaih a'hneiv nyei oc. Mv zoux ei, nzunc baav mbuo mv a'hneiv oc, mv baac mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nyei zeiz hnangv. Maaih deix gorngv daaih nyei fu'jueiv ninh yie mv hnamv oc, hnamv nyei lorqc. Deix baav ninh mv zoux ei jienv mbuo zoux, mv baac mbuo oix ninh nzuonx daaih ei jienv mbuo zoux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv 30 hnyangx nyei mienh, yie sienx gorngv hnangv mbuo naaic faam nziex fai oc. Naaic gaax ninh, dongh meih hiuv ninh nyei, meih gorngv zaqc mbuox yie mbuo maah. Maaih haaix nyungc ninh heuc yie mbuo zoux daaih hoic yie mbuo hmuangv doic. Hnangv buv nauz mbuo fai oc, 20-30 hnyangx daaih hiuv nyei, mangc gaax haaix nyungc dongh ninh mbuo gorngv daaih gorngv ninh baac zoux daaih hoic yie mbuo hmuangv doic. Mbuo yiem naaiv 17 hnyangx nyei mienh oc, mbuo hnamv gaax maaih haaix nyungc dongh yie gorngv mbuox mbuo heuc zoux oc, Tin-Hungh waac heuc mbuo zoux fai yie gorngv heuc mbuo zoux nyei hoic mbuo hmuangv doic. Mbuo hnamv liuz naaiv nor hnangv nor hungh hec gorngv bun mbuo gorngv mbuo oix benx mv guanh mienh, oix benx norm jiu-baang mienh. Yiem naaiv mingh douc mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Sortv Ging-Sou waac hnangv nor gorngv mbuo ei jienv wuov hnangv nor zoux. Hatc maaz naaic mv zeiz yiem yie gorngv oc. Hatc maaz naaic yiem Tin-Hungh waac nduqc nyungc hnangv. Sortv Tin-Hungh waac mv hnangv nor gorngv naaic, yie mv haih nor gorngv. Tin-Hungh mv gorngv naaic dorngc, yie mv haih gorngv naaic dorngc. Tin-Hungh mv gorngv naaic zuqc, yie mv haih gorngv naaic zuqc. Tin-Hungh gorngv zuqc se zuqc, dorngc se dorngc, weic zuqc mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo zoux ninh sin, ninh zoux nqorngv, ninh gorngv nyei hnangv nor. So laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. Liuz nor ih hnoi maaih i nyungc mbuo ziangx nor oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux ga'nyiec nqa'haav nqaang, maaih benx jiu-baang liepc ngaengc waac sou. Maaih deix yie bun yietc buonv sou mbuo mi'aqv oc. Maaih deix mbuo mv maaih mv baac bieqc internet mbuo mangc Getting to Know Cross Point nor, naaic mbuo jiu-baang nyei sou fai jiu-baang nyei liepc ngaengc waac. Naaic mbuo benx jiu-baang mienh mbuo doqc liuz naaic mbuo gorngv eix yie bieqc hnyouv nyei, yie buatc caux nyei, mbuo nyei sienx fim nyei jauv haaix nyungc baac yie buatc caux nyei, eix yie benx mbuo jiu-baang mienh dongh naaic oc. Liepc ngaengc waac yie mv aamx yietc buonv sou oc. Yie sienx gorngv mbuo duqv sou mi'aqv, aamx jienv nqa'haav nqaang jiex kuaaiv. Mbuo oix gorngv yie mbuo doqc liuz aqv, mbuo bieqc hnyouv nyei, dongh ih hnoi yie njaaux nyei deix naaic oc. Mbuo gorngv mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo fiev gorngv naaic nyei liepc ngaengc waac caux mbuo jiu-baang, mbuo fiev fungx nzuonx. Sorng mbuo hnamv tong oc, mbuo dorh jienv mingh dieh nor buoqc zaangc dorh nzuonx.